pē ke kamata ʻetau feohi he pongipongi ni, ʻaki ʻa e faingamālie ko ia ʻoku ʻomi ʻe he fāmili ke u fakafofonga atu ai ʻa e failotu ʻa e fāmili. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua ʻi he faingamālie ʻoku te lave ai he pongipongi ko eni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu foki heni ki he fahu. Fakatapu atu ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku tau kau he maʻunga kelesi ko eni. Fakatapu foki heni ki he sino kelekele ʻo Talifolau Kovi Tupou. Pea ʻoku ou kole ke aʻu atu ʻeku fakatapu ki he taha kotoa pē, ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he houa ko eni, ʻoku ou kole aʻu atu ʻa e fakatapu ki he tapa kotoa pē. Kole pē ke tau hiva ʻi he 114 ʻo e himi. Tau hiva pē ha veesi ʻe ua. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Toe hua mai mo e veesi fakaʻosi, fakamolemole. Kole ke u lau atu ʻa e kiʻi veesi ko eni, fai ʻaki ia ʻetau fāmili he pongipongi ni. Kalētia vahe 2, veesi 20, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Kuo tutuki au ke mate ʻo hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui, ka ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Pea ko ʻeku moʻui eni ʻi he kakano, ʻoku ou moʻui ʻi he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻofa kiate au, ʻo ne foaki ia ʻe ia koeʻuhi ko au. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he pongipongi ko eni. ʻA e ʻAfiona ko e hau ʻoku fakaleveleva. Pea ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha ʻata ʻo e fetoʻoaki ʻi he fofonga ʻo e ʻAfiona. ʻIlonga ha meʻa ʻoku hoko mai ʻi langi pea mo māmani ʻoku nau tautau kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. Pea ko ia e fiefia, pea mo e houngaʻia ʻi homau loto he houa ko eni, ʻa ʻemau lave he tuʻutuʻuni poto mo māʻolunga taha ʻa e ʻAfiona ʻoku fai pea maʻamautolu, ʻo lave ai ʻa e fāmili ko eni. Lave ai ʻa e siʻi tali folau kovi Tupou. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻEiki ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ko eni, mau ʻilo ʻoku ke ʻi heni, pea ʻoku tau kamata pea mo hoʻo ʻAfio ʻa e feohiʻanga ʻo e pongipongi ko eni. ʻIkai haʻamau tuʻatamaki, ʻoku ʻikai ha veiveiua ʻi he feohiʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku ke ʻi heni ke tāpuekina kimautolu. Pea mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻi taha ʻo e feohiʻanga ni, ʻoku ʻikai haʻamau veiveiua ʻe taha. ʻE ʻOtua, ko eni ʻa e kamataʻanga ʻo e polokalama ʻo e pongipongi ni. Pea ko eni ʻa e fatongia ʻo e fāmili ke kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku kei toe mai ʻamui ʻa e toenga ʻo e polokalama. Taimi tatau pē ʻoku mau momoi atu, kotoa kotoa pē ʻa e polokalama te ke fakangofua ke mau vakai ki ai he ʻaho ko eni. ʻEiki ē, ʻoku ʻikai ko ʻemau ʻi heni ke teke ha langi ʻo ha tangata. ʻOku mau ʻi heni ke teke pē ʻa e langi ʻo e ʻAfiona. ʻA ē ʻoku tala mai ʻe Sione Papitaiso, fakaʻau au ki mui, kae fakaʻau ʻa e ʻAfiona ki muʻa. ʻE ʻOtua, ʻoku ke ʻafio heni he houa ko eni. Pea ʻoku ʻikai haʻamau tātālaʻa ʻe taha ki he koloa kuo ke tokonaki, pea maʻa homau laumālie ʻi he ʻaho ko eni. Ko e toenga e polokalama ʻoku mau tuku atu ki he ʻAfiona, ʻo aʻu ki he fakahekeheka ʻo e fakalaumālie ʻo e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku mau tala pē ki hoʻo ʻAfio. Tāpuekina mai ʻa kimautolu, tāpuekina mai ʻa e fahu, tāpuekina e ʻulumotuʻa, mo kinautolu ʻa e fāmili tautonu ʻo e pekia ni, pea pehē ki he uitou, pea mo e toenga ʻo e kiʻi fānau. ʻEiki ē, tali ā muʻa e lotu ʻoku hake atu he houa ko eni. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu hā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moua mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi tuʻumaʻu hono Laumālie, mo kimautolu kotoa pē ia, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae tuku pē muʻa ke u fakakakato atu pē hotau fatongia mo e anga lele ʻetau polokalama ko ia he ʻaho ni. Ko e ka hili pē ko eni, ʻe toe meʻa mai e kau sōtia ʻo fakakakato ʻenau fatongia ki he pekia, ka hili pē ko ia te tau toki hoko atu leva ʻetau polokalama ʻa e fāmili. Ka ʻoku tau fakamālō pē kia ʻEtu koeʻuhi ko e lotu lelei, pea mo e polokalama lelei naʻe lava ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ko ē he pongipongi ni. Ko ia ʻoku ou kole ki he kau tau maluʻi fonua ʻa Tonga ke nau fakakakato honau fatongia, pea tau toki hoko atu. Mālō. Mālō, ko e taimi ko eni ʻoku kei teuteu ai e finemātuʻa, ʻoku ou loto pē ke u kiʻi, ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ou fie fakahā atu kia tautolu e fāmili, pea pehē ki he kau ʻaʻahi kotoa pē. ʻOku ou loto pē ke tau laveʻi kotoa pē ʻa e policy ko eni ko ē ʻa e ʻapi siasi ko eni. ʻOku ou kiʻi kole atu pē, ko kimoutolu ko ena ʻoku mou mamata paka, mou kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ke fai ha mamata paka ʻi ʻapi siasi ni, pe ko ha ʻēlia pē ʻapi siasi. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke mamata paka, kātaki fakamolemole, toe luelue pē foʻi hala ko ē ki tuʻa, hū ki tuʻa he matapā ʻo tuʻu ai. Ko e kole pē kiate kimoutolu. Ko e ʻapi siasi ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi bathroom, ʻoku ʻi ai e bathroom ʻe taha he tafaʻaki ko ē, tafaʻaki toʻomataʻu ko ē. Pea ʻoku ʻi ai e bathroom ʻe taha heni, pea ʻoku toe ʻi ai pē mo e bathroom ʻi mui hē. Ko e fakahinohino pē kiate kitautolu, naʻe ʻi ai ha taha ia hē takai holo he ʻalu meʻa, ka ko e kole pē kiate kimoutolu, kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi hena ʻoku hē heni pea ke haʻu ʻo tala mai kia au he ʻoku ou ʻiloʻi pē au ʻe ʻalu takai holo heni. ʻOku tau fiefia pē ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi heni ʻoku nau puleʻi e ʻapi siasi ko eni, ʻoku tau kau fakataha pē mo kitautolu he ʻaho ni, pea mo e kau ʻaʻahi kotoa pē. Mahalo naʻe ʻikai ke lava ke lave atu ʻanenai ke fai ha fakakau heʻetau lotu, ke tāpuakiʻi e kiʻi refreshment naʻe teuteu, ka ʻoku mahalo te mou sio kotoa pē ki he matapā ko ē, ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko ʻetau kiʻi meʻatokoni ko eni, ha faʻahinga taha pē ʻoku ke ongoʻi lolotonga hoʻo tangutu heni, ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke fiekaia pe ʻoku ke vaivaia, pea ke meʻa atu ʻo maʻu haʻo kiʻi meʻatokoni pea ke toki meʻa mai. ʻA ia ko e matapā toʻomataʻu ko ē, ko hoʻo hū pē ko ē ki tuʻa, ʻoku hanga mai pē mei he faʻahi ko ia. ʻA ia ko e tuʻu ia ki heʻetau polokalama ko ē ʻaho ni, pea kapau hangē ko ʻeku lave ʻanenai, kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke kiʻi tā vaivaia, moutolu ko ena ko ē naʻe ʻā teʻeki ai ke mohe, pea mou lava atu he taimi ni ʻo maʻu haʻamou kiʻi meʻatokoni, pea mou toki lava mai. Mou hua mai pē haʻatau hiva kapau mou. Ko ia ko ʻEtuē, ʻoku meʻa atu ki he, mahalo ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha he anga ʻetau meʻa ko eni, ko ia ʻoku femuimui atu hē, ʻia ʻEtu pea muimui atu ki hē ke tau ō ʻuluaki maʻu e meʻatokoni ko ē pea tau toki haʻu ai pē. Mālō. Ko ena kuo fakaʻatā he fahu ʻetau feʻiloaki he ʻaho ni. Ko e lolotonga ko ē lele ʻetau polokalama, ʻoku ngofua pē feʻiloaki ia he lele ʻetau polokalama. Ka ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole kia Hulita, ke ne haʻu ʻo lau e kiʻi piokālafi. Kiʻi piokālafi ʻo e tokotaha ko eni. Ka hili pē ko ē ʻa e lau ʻe Hulita e piokālafi ʻa e tokotaha ko eni, te tau fanongo leva mei he tokotaha e kau taumaluʻi fonua ko ia ʻa e sōtia, te ne toe hoko atu ia e piokālafi ko eni ʻa e tokotaha ko eni. Piokālafi ʻo Talifolau Kovi Tupou. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono haofaki, pea puipui ange ʻe he houʻeiki. Pea ʻoku ou fakatulou atu ʻi he talamalu ʻo hotau fonua mo e lotu. Kae tuku ke u fakataukei atu ki he piokalafi ʻo e pekia, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakataha mai ʻi he ʻaho ni. Ko e hingoa ʻo e pekia, ko Talifolau Kovi Tupou. Naʻe fanauʻi ia ʻi he ʻaho 15 ʻo ʻAokosi 1986. Naʻe tupu ʻa Talifolau ʻi ha fānau ʻe toko hiva. Ko e tamai, ko Sā Haʻapai Lauti Tupou ʻo Felemea, pea mo e faʻē, ko ʻElisiva Falaloutoa Tupou ʻo Fākakai Haʻapai. Ko e pekia ko e fika nima ia ʻi he fānau. Ko e fānau fefine ʻe toko ua, pea mo e fānau tangata kotoa ʻe toko fitu. Kuo mālōlō foki ʻa e tangataʻeiki, ʻa e pekia, Sā Haʻapai Lauti Tupou, pea mo e toko ua kehe ʻi he fānau. ʻA ia ko Pelemoni Tupou, pea mo ʻOfahelotu Tupou. Pea tolu ʻaki eni ʻa e pekia, Talifolau Kovi Tupou. Naʻe kamata ako ʻa Talifolau Kovi Tupou ʻi he GPS ʻa Mataʻaho ʻo Felemea mo ʻUiha Haʻapai ʻi heʻene kalasi taha ki he ono ʻi he taʻu 1992 ki he taʻu 1997. Pea hoko atu ai ki he Kolisi Akoʻanga ʻa e Siasi, Middle School, mo Liahona, ʻi he 1998 ki he 2002. Pea mei ai ki he fakaʻosinga ʻo ʻene ako ki he Kolisi ko Tupou ʻi he 2004 ki he 2005. ʻOsi ʻene ako naʻa ne hū ai ʻo fakakaungatāmaki ʻi he sōtia, pe ko e Tau Maluʻi Fonua ʻo Tonga, ʻi he 2006. Pea ʻoku ʻi heni mo e konga ʻo ʻene kaungā toho palau fakataha ʻi he Tau Maluʻi Fonua ʻa Tonga, te nau toki fakaikiiki atu ki hono piokalafi ʻo ʻene ngāue. ʻI he hili ʻene fakakaungatāmaki ʻi he Tau Maluʻi Fonua ʻa Tonga, naʻa ne maʻu ai ha faingamālie ke ne ʻeveʻeva mai ki he fonua ni ʻi he taʻu 2018. Pea maʻu hoa ai ki hono hoa ʻofaʻanga, Luana Moimoi Tupou. Pea ʻi ai mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko fā. Ko Lasike Moimoi, Sā Haʻapai Tupou, Sela Tupou, pea mo Kalolaine Tupou. Naʻe ʻi ai foki mo ʻene kiʻi fānau ʻi Tonga ʻe toko tolu. Ko Paea Tupou, ʻOfahelotu Tupou, pea mo Falaloutoa Tupou. ʻOku ʻikai ke nau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Ko e taha ʻo ʻene ngaahi manako, ko e tā meʻa mo e hiva. Naʻa ne lata foki ki he ngaahi haʻofanga kava Tonga. Naʻa ne manako ke ʻalu ki ngātai foki. Ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha fofonga malimali mo loto ʻofa moʻoni. Ko e tokotaha ni naʻe ʻikai ke ne mahuʻingaʻia ia ha meʻa. He naʻe mālohi ange ki ai ʻa ʻene fakatamaiki. Naʻe mālōlō ʻa Talifolau Kovi Tupou ʻi he ʻaho 4 ʻo ʻAokosi, 2026, ʻi hono taʻu 39. Pea naʻe toki hoko hono taʻu 40 ʻi he ʻaho Tokonaki, ʻaho 15 ʻo ʻAokosi. Ko e ngataʻanga ia ʻo e kiʻi piokalafi nounou ʻo e pekia, Talifolau. ʻOku mau salute atu kiate koe. Mau kole fakamolemole atu. Ka ʻi ai ha tōnounou ʻo e piokalafi he ʻaho ni, ko e toe pē ʻa fānau. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Pea ke ke toka ʻi he nonga ʻa e ʻEiki. Folau ā, pea tala atu homau ʻofa ki he tafaʻaki ʻe taha. Tuʻa ʻofa atu. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻE tuku pē ke u Fakatapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu ki he matāpule. Fakatapu ki he fahu. He fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu eni ki he uitou. ʻAumā ki he fānau paea. Fakatapu atu kia Hatakilotu. ʻAumā e ongo fāmili kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe Sihova ʻi he tamai ko eni. ʻOku ou fakatapu makehe eni ʻi he tamaioʻeiki ko eni, ka ko e kaungā toho palau, ʻi he kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio Talifolau Tupou, ʻoku ne kei ʻepa pē he fakalakikapa. ʻOatu pē ke u fakamalumalu atu pē he tala kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻa e taha pē pea mo e motuʻa ni, ke fakakakato atu e kiʻi piokalafi nounou ʻa e siʻi tamai ko eni, naʻe faitōnunga ʻene fatongia pea maʻa ʻEne ʻAfio, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tama ko Tupou Ono. ʻAumā e houʻeiki e fonua, ʻaumā e fonua fakalūkufua. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ke tuku pē kiʻi faingamālie ko eni ke u hanga fakakakato atu ai ʻa e kiʻi piokalafi nounou ko eni. Ko e tala fatongia mo e ʻofa mei he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, ko 4407, Kōpila Talifolau Kovi Tupou, ʻo Felemea Haʻapai. Naʻa ne fakamoʻoni mo fuakava ke fakahoko fatongia ʻi he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he ʻaho 1 ʻo Sepitema 2006. Naʻa ne lavaʻi lelei ʻa e fuofua ako sōtia ki he kau tau, pea hili ia ke ne fakahoko e fatongia ʻi he konga kau malini fakatuʻi ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku ui ko e Royal Tongan Marines. Naʻa ne matuaʻi ʻa e fatongia ni ʻo aʻu ki heʻene poaki mālōlō mei he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Naʻe fakahoko ʻe Kōpila Tupou e ngaahi ako ki he hikihiki fakaʻilonga, pea mo e ako ki hono tefitoʻi fatongia, ʻo tatau pē ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga foki. ʻI he vahaʻa taimi ʻo ʻene fakahoko fatongia, naʻa ne maʻu faingamālie ai ke kau atu ki he ngaahi konga kau mei he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, ki he ngaahi ako tau lalahi hangē ko e Khagan Quest in Mongolia, pe ko e Southern Cross in New Caledonia, pea pehē ki he Rim of Pacific ʻi Hauaiʻi. Ko e tumutumu ʻo ʻene fakahoko fatongia, ko ʻene kau atu ki he ngaahi konga kau ʻa Tonga. Naʻe fakahoko fatongia he Hahake Lotoloto, hangē ko ia ko Iraq ʻi he 2008, pea mo Afghanistan ʻi he 2011, pea mo e 2013. Ko e tokotaha fakahoko fatongia ʻosikiavelenga, ʻulungaanga lelei mo mateaki ki ha faʻahinga fatongia pē naʻe fakafatongiaʻaki ia. Pea naʻe hoko ʻene moʻui ko e sīpinga kiate kinautolu ʻa e kau muiaki ki he fatongia ni. Naʻe hokohoko mai ai pē ʻa ʻene fakahoko fatongia mo ʻofa ʻi he potungāue, ʻo ne toki tatau mai ʻi hono fatongia ʻi hono kau muiaki ʻi he ʻaho 9 ʻo Fēpueli 2017. Pea ko e lava kakato ia e taʻu ʻe 10, māhina ʻe 5 mo e ʻaho ʻe 8, ʻa ʻene fakahoko fatongia mateaki maʻa e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā Tupou mo houʻeiki. Ko eni kuo ongona mai, kuo tatau aofangatuku mai ʻa Kōpila Tupou ʻa hono fatongia ki hono kau muiaki. ʻi he maama ko eni. ʻOku ongo ki he ʻeikitau, pea mo e toenga ʻo e kau tau ʻa e māvae, mo e siʻi tamaioʻeiki ni. Ka tau fakatauange pē, ʻe ʻikai tanumia ʻi heʻetau manatu ʻa kinautolu naʻa nau tuʻu ʻo pole ki he fatongia ni, ke tauhi ʻa e totonu mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua, pehē ki he melino mo e tauʻatāina ʻo e hau mo e fonua. ʻOku ʻoatu heni, pea mei he ʻeikitau kae ʻumaʻā e ngaahi lakanga kotoa pē ʻi he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e pōpoaki ʻofa mo e fie kaungāmamahi ki he uitou, pehē ki he kiʻi fānau paea, pea pehē ki he kāinga kotoa pē. Fakatauange pē ke nofoʻia ʻiate kimoutolu ʻa e nonga ʻa e ʻEiki. ʻOfa ke kei laukonifie lelei ai pē ʻa ʻEne ʻAfio, Tama ko Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Fakaʻapaʻapa atu, Lord Fielakepa, Pilikatia ʻEikitau, kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Fakamālō atu ʻa e maʻu faingamālie. Leveleva malanga, kau tau atu. Fakamālō atu, koeʻuhi ko e lava ʻetau tafaʻaki ko ia. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku tuku atu kiate kitautolu e fāmili, ko koe pē ʻoku ke ʻi ai haʻo manatu melie ki he pekia, pea ke meʻa mai ki muʻa ni ʻoku ʻatā pē ki ha faʻahinga taha pē. Ko e ʻosi e piokalafi. ʻOsi e piokalafi ko eni e tokotaha ko eni, kātaki fakamolemole pē, kae ʻai ake mai ka. Ko e fanongo he lau e piokalafi e tokotaha ko eni, pea naʻe fai pē ʻemau kiʻi pōpōlave pē ki ai pea mo e fāmili, ki he piokalafi ko e tokotaha ko eni. Ka koeʻuhi foki ko ʻemau sio ko ē ki he anga hono fokotuʻutuʻu e piokalafi pea naʻe fakaoli. He ko e ʻuhinga ko e natula e tokotaha ko eni ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe fokotuʻutuʻu fēfē e anga ʻa e piokalafi e tokotaha ko eni. Kae kehe ka naʻe fai pē hono feingaʻi pea lava lelei hono fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ou talaange ki he fāmili, ʻoku sai pē piokalafi ko eni ko e fāmili. ʻOku ou tokanga au ki he piokalafi ko eni ko e ʻa e kau tau maluʻi fonua ko eni ko ē ʻa Tonga. Manatuʻi ko e kau tau maluʻi fonua ʻa Tonga, ʻosi ʻi ai ʻenau laiseni ʻanautolu ko e longo pē ki he mate. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke fakaʻasi mai ia he piokalafi. Ka ʻoku ou tui pē au ko e ngaahi meʻa lelei pē eni ʻoku ʻomai. Pea ʻoku ou talaange pē, ʻoku ou fai ʻemau pōpōlave pē ʻi tuʻa hē pea ʻoku ou talaange ʻanautolu, mou kātaki fakamolemole pē ʻo ʻomai pē meʻa ʻoku lelei he ko e hoa ko eni ʻo tali, ʻoku teʻeki ai ke ne fuʻu ʻilo ia lahi ha meʻa fekauʻaki pea mo tali. Ka ʻoku ou fakamālō pē ko e piokalafi lelei naʻe ʻomai he kau tangata ko eni pea ʻoku ou fakamālō lahi ai. Ka tuku pē ke u kiʻi lavelave leva ki he tokotaha ko eni ka toki ʻi ai pē ha taha ʻe toki tuʻu mai pē au tuʻu. ʻOku ou manatuʻi pē ʻaho naʻa ma lele mai ai mo e tokotaha ko eni. Taimi ko ē naʻa ku lele atu au ki Tonga ki he putu ʻemau tangataʻeiki. Kae nofo pē heni e tangata heni pea tā ko ē naʻa ʻosi talanoa pē naua pea mo Loana heni. ʻI heni pea ʻoku ou foki mai. ʻOku lea mai e tokotaha ko eni talamai he tangata ʻoku te u mali. Pea ko e oli eni ko ē ʻene talamai ke te u mali, pea ko e hā e meʻa naʻa ma tō mai ai ki heni, pea talamai he tangata ke ma ʻalu ai pē ʻo fai e lea mali. Pea ʻoku ou talaange talaka ai pē. Pea ko ʻema lele atu ko ia, ko ʻema hū atu ko ē he matapā ko ē ʻapi, ko ʻema toki fuofua hū atu. Ma hū atu he ʻapi, ʻoku ʻi ai e fuʻu kulī, tapu ange mo kimoutolu. Ko e fuʻu kulī lahi ʻaupito e ʻapi ko ena ʻo Loana mea. Pea ko e fuʻu kulī ia, ʻoku luelue holo pē ia. Pea ko ʻemau tangutu ko ē ʻo fai ʻemau pōpōlave. Mau pōpōlave pē. Pea mau ʻilo e tangataʻeiki ko eni ko ē ʻa Loana, ʻoku kiʻi fuoloa ʻemau pōpōlave, pea lea mai leva e tangataʻeiki ko ē, ʻa eni pē ko eni ko ʻEtuate. Pehē mai leva ʻe ʻEtu, Ti, ʻoku ou pehē, ʻoku fuʻu lōloa ʻeta talanoa, kae tuku ki he tangata ke lea mai muʻa, he ko ʻene haʻu ʻo lea mai ke mali mo ʻeku taʻahine. Pea u pehē, ʻio, mau sai, pea ko e fai ko ē ʻemau meʻa ko ia. Pea ko e lea atu leva e tangata. ʻA ia ko e ʻosi ko ē lea mali ko ē ʻa Tali, kuo lea mai leva ʻEtu. Talamai ʻe ʻEtu, tuku pē kau kiʻi lea atu. Fakahohoko mai ʻEtu ia homau fāmili felemea. Mai siʻi houʻeiki mo e kāinga. Ko ʻeku sio ko ē ʻaku he taimi ko ia. Laka ange kia au ia ʻeku sio foki e fuʻu kulī ʻene lue takai holo ko ē ʻi loto fale, mo ʻeku fakaʻamu ke fai moʻosi kamapuli ia mei he ʻapi, ē? Ka ko e fakaiku ko ē lea ʻEtu, pehē mai leva ʻEtu. Siti, ka ko e hangē ko e lau, neongo e fāmili, ka ko e meʻa fakamamahi e meʻa ko e fie mali. Pea ko ia, naʻe tuku ai pē ʻo fai ai pē mali. Mau mātuku pē ko ia, mau toki fakataha mai pē ko ē he mali. Ko e kiʻi manatu melie, ʻoku fele pē ngaahi meʻa ia, te u toki hokohoko atu pē ʻanai. Ka ko e anga pē eni ʻeku kiʻi lave atu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e fāmili ko eni ʻo Loana pea mo meʻa. Ka ʻoku pehē ke, kuo vave pē foki ʻetau taimi, ka ʻoku ou kole pē au ki he fāmili ko eni ko Loana. Kuo u ʻosi ʻilo pē au ki ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku mou loto ke mou lea ki ai. Kātoa pē fāmili. ʻOku ou kole atu. Mou meʻa kotoa mai ki muʻa ni. Fānau, fakamokopuna mo e hā, ko hai fua he fāmili ʻo Loana. ʻOku ou pehē ke mou meʻa mai ki heni. He kuo vavevave pē ʻetau taimi. Ko e ʻuhinga ke tuku atu e faingamālie ko eni kiate kimoutolu. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke fie lea ki ai, pea ke meʻa mai. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ange ho laumālie ke ke lea ai he ʻaho ni, pea ke meʻa mai. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he fāmili ko eni ʻo Loana, mau kei maʻu meʻatokoni pē ongo mātuʻa, ka ʻoku ou kole atu kātoa e fanga tokoua ʻo Loana, mou meʻa mai ki heni. Mou haʻu. He ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku mou fie lea ai kia Tali. Mahalo ʻoku mou fiefia heʻene ʻalu. Ē, mou haʻu. ʻAi ka hili pē ko ia. ʻIo. Ko ia pē ʻoku fie feʻiloaki, ʻoku ʻatā pē feʻiloaki, he ko ʻetau lele fakataha pē ʻetau manatu melie pea mo ʻetau feʻiloaki. Ka ko e hili pē ko eni e manatu melie e fāmili ko eni ʻo Loana, ʻoku ʻi ai e tokotaha pē te ne fai ha kiʻi lea mei he tafaʻaki ko ia ko e tamai ko ē ʻa Tali, ʻa ia ko Sioli Mailau, te ne fai atu pē ha kiʻi lea. Pea tau toki hoko atu. ʻIo, ko e kiʻi taimi ko eni ʻoku fai ai e kiʻi polokalama ko eni ʻa e fāmili ko eni. ʻOku ou kole atu kia Sioli. Sioli, ke kātaki mai ia ʻo fakahoko e lea lolotonga ko eni ʻetau talitali ki he fāmili. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ko e Vunivalu ʻo e ʻUnivēsi. Fakatapu kia Fielakepa, Fakatouio mo houʻeiki. Fakatapu kia Soakai, Leleimoipō mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he kau faifekau, kau pīsope, mo haʻa fakaʻulunga Tonga. Fakatapu atu ki he fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e siʻi fānau ʻa e pekia. Fakatapu atu ki he fanga tokoua, kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine ʻo Talifolau. ʻOatu foki ʻeku fakaʻapaʻapa kia Talifolau. ʻOku ne toka ʻi he fakalakepā. Tuku muʻa ke u toʻo faingamālie mo lau tāpuaki ʻi he pongipongi ni ke fakakakato e fatongia kuo kouna ki ai au ʻi he pongipongi ni. Kimuʻa pē ke u hoko atu, tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻa e motuʻa ʻoku fakahohaʻa. Telia naʻa faifai, pea pehē ʻe ha niʻihi, ko hai e motuʻa ʻapo ko eni ʻoku haʻu ʻo lēlea mai he meʻa ʻa e fāmili ni. Ko hoku hingoa ko Sioeli Mailau, mei Felemea pē. Naʻe fakakakala ʻaki au mei Falelahi ʻa e kātoa ki Pouono. Pea naʻe ʻi ai e fifili ʻa Vavaʻu pe ko e hā e ʻuhinga kuo ui ai e kātoa ki Pouono mei he motuʻa Felemea. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e lea, ko e tama tuʻu he faʻē. Ko ʻeku faʻē mei Vavaʻu. ʻUtungake Vavaʻu. Pea ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e konga ko ia. Kae kehe, tuku pē ke u kiʻi fakalavelave atu ki he ʻuhinga ʻoku ou lea ai. Ko Sā, ko e tangataʻeiki ia ʻa Talifolau. Ko e kui ko ē ʻa Sā. Lahi taha ʻeku kui, ko e tangata, siʻi taha e kui ʻa Sā. ʻI he fānau ko ia. Fānau tokolahi ʻa e fānau ko ia. Ko honau tuofefine lahi, fefine ko Teleita, naʻe mali ia kia Fakatouio. Pea koeʻuhi ko e tokolahi ʻa e fāmili ko eni ʻi Felemea, ko e taimi ko ē naʻa ku fuofua ʻalu atu ai ki Felemea ko e taʻu 18 ia. Teuteu ko ē ke mau hopo, ko e meʻa pē naʻe fakalea mai he tangataʻeiki. Manatuʻi pē, ʻoku ʻikai ke ngofua moutolu ʻi ha taha ʻi Felemea ni. Tapu kātoa Felemea ia kia mautolu. ʻA ia ʻoku mahino mai kiate au, ko Felemea, ko homau fuʻu fāmili kātoa kātoa pē. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiefia ai, he ʻoku maʻu faingamālie ko eni, ke fakakoloa ʻaki au ha faingamālie pehē ni. Ko e ʻaho fakaloloma eni, ʻisa pē koeʻuhi ko e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke u laveʻi ʻa Talifolau. Ko e fai e fakamatala hisitōlia, naʻe fāʻeleʻi ia he 90 tupu. ʻA pē, pe ko e 80 tupu, ʻosi ʻi heni au ia. Pea ʻikai ke fai ha maheni pea mo Talifolau. Kae kehe, ko e toto mo e fāmili ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻete taʻemaheni ke toe kehe ai e toto ia. ʻE kei tatau pē ʻa e toto ia. Ka ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakaloloma. ʻAho fakaloloma eni. He kuo lapa e Matangi Tonga ʻo ne tupangi e toʻu fufū ʻo e fāmili Tupou. Pea fotu e toʻukupu mafimafi ʻo e ʻOtua he loto fale ke tala hono mafimafi, tala hono langilangi, pea mo tala mo ʻene pule aoniu ki heʻene fakatupu. ʻO ne toʻo ʻa Talifolau. Ko e maka naʻe ū ki ai ʻa e uaifi mo e kiʻi fānau. Kae mālie. Naʻe ʻi ai e ʻaho ia naʻe ʻilo pē ʻe Talifolau ia ʻe ʻi ai e ʻaho peheni. Pea naʻa ne teuteu pē. Tau fetuku pē ʻa e maka. Koeʻuhi ke hoko e ʻaho peheni, pea ū ai pē ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Ka neongo ia, kuo fai tauangaʻa e ʻOtu Kinikina. Pea pupuluhi mo e maka ko Feleunga. Tātākele mo e vai ko Haʻahao. Pea lokatuʻu mo e matamataʻau ʻo ʻAuhangamea. Koeʻuhi he kuo talafono ʻa Sihova ʻi he loto fale ʻo Tupou, ʻo ne toʻo ai e tamai ko eni. Talifolau, folau ā. Pea tala atu homau ʻofa ki he kauvai ʻe taha. Kuo ke tau e tau lelei, kuo ke ikuna e fakapuepue. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu, ki he uitou, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, tautolu kātoa pē. Koeʻuhi ko ʻene tuʻutuʻuni ʻi he loto fale ko eni. Tuʻa ʻofa atu. ʻE fāmili, ko ia pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fie lea ki ai pea meʻa mai. Kuo ʻatā pē ʻetau maika mo e meʻa ka taha pē, ka ʻoku ou kole atu ko eni, naʻa ku kole atu ki he fāmili ko ia ʻo Loana, pea mo e fāmili kotoa. Mou meʻa mai. Mou haʻu, he ʻoku vavevave pē ʻetau taimi, te tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Ka mou meʻa mai, ʻa e fāmili ko ia ʻo Loana, kātoa mo e fanga sisitā ʻo Loana mo e meʻa mou haʻu. Haʻu ki heni ʻo mou taimi eni ke fai haʻamou manatu melie ki he tokotaha ko eni. Manatuʻi ko ʻeku lea atu au ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga au ke mou haʻu pē ʻo ʻomai e ngaahi meʻa lelei kotoa pē. ʻOmai mo e meʻa kovi kotoa pē tokotaha ko eni ke tau sio ki ai. ʻOku ou kole pē eni ki he kia mautolu ko eni e fānau mau ʻi heni. Mou meʻa mai. Ko e mahalo mou laveʻi mai pē, ko e tuʻunga eni ʻo e ʻi ai homau kiʻi fāmili, pea mo e niʻihi eni konga pē fānau, naʻe lava mai ki he meʻa fakaʻeiki ko eni tokotaha ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke fai haʻamau kiʻi manatu melie. ʻA ia te mau lea tahataha atu pē. ʻE mau lea atu, pea te Sio, ia na, Ko e maʻi taʻahine ko eni ko hono hingoa ko ʻElisiva. ko e fakahingoa ia ki heʻemau faʻē. Pea ko e hingoa ko ē ki he tamasiʻi ʻa Tali, ko e fakahingoa ia ki heʻemau tamai ko Sā. Pea ʻoku ʻai atu ke lea, ʻoku ʻikai ke lava ia lea. Ka ʻoku te u ʻoange faingamālie ko eni kia Sione. ʻA ia ko Sione, ko e siʻisiʻi ia ʻia Tali. ʻA ia kuo ʻosi ʻa Tali pea hoko e tamasiʻi ko ʻOfa. ʻA ia kuo ne mamaʻo atu pea hoko e tamasiʻi ko eni. Ko e kole kia Sione ke haʻu, ʻa ia te mau kamata pē meia Sione. Pea te mau lea tahataha atu pē he ʻaho ni. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ʻosi fai mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa mo au ke u fakahoko atu ha manatu melie fekauʻaki mo hoku taʻokete ko eni ko Tali. Ko hoku hingoa ko Sione Lavakeiʻaho Tupou. Pea ko e manatu melie pē ki he tokotaha ko eni. Ngaahi ko e kiʻi vaha ko eni ko e tuʻu ko ē ʻemau fānau naʻa ku kiʻi siʻisiʻi foki naʻe ʻosi mavahe ʻa Tali ʻalu ʻo fai ʻene feinga ako, kei nofo au ia ʻi motu, kei lautohi au ia. Pea ko ʻeku manatu melie pē ki he tokotaha ko eni. ʻEku moʻui mamahi ko ē heʻeku tupu ko ē homau ʻapi. Heʻene tā maʻu pē au mo e kiʻi siʻisiʻi au. Naʻe ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke mau mahinoʻi ʻe maua. ʻEne hanga ko ē ʻo tā ko ē kimaua. Pea ʻalu e tokotaha ko eni ʻo hoko atu ʻene fekumi fakatamai ki Tonga, ki ʻApiako Māʻolunga Liahona. ʻI he taimi naʻa ku hū atu ai ki Liahona, naʻe ʻosi hū e tokotaha ko eni ki Toloa. Hū atu au ia hoko atu e moʻui mamahi ʻi Liahona. ʻI he tamaiki ena naʻa ne hangē ia fakamamahiʻi ʻi Liahona. Pea ʻalu ia ka hū atu au ia ʻo moʻui mamahi ʻi ʻApiako. Pea ko ʻeku manatu melie pē ki he tokotaha ko eni. Kau eni he tokotaha loto lahi moʻoni, ka ko e loto ʻofa. Ka ʻoku fele ngaahi manatu melie kia Tali. Ka ko e mahalo ʻe toki fakahoko atu e toenga ko eni e fāmili. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻAtā muʻa mo au ke u fai ha kiʻi manatu melie nounou. Ko au ko e mokopuna ʻa Pelemoni Tupou, ko e lahi ia e kui ʻa e pekia, Saia Tupou. Ko u maʻu fakalahi kia Tali, ko e manatu melie kia Tali, ko e tamasiʻi anga faingofua. Taimi ko ē naʻa ku feohi, naʻa ku lahi feohi mo Tali mo Tēvita. Ka naʻa ku faingofuaʻia ange ʻia Tali. Ko Tali ko e tamasiʻi ʻoku anga noaʻia. Pea anga faingofua, ko e tamasiʻi ʻoku ʻofa. Pea mata fāmili ʻa Tali. Taimi ko ē naʻe haʻu ʻa Tali ko ē ʻo nofo ʻia Tēvita. ʻOle pē ʻoku tā mai ke ma ō piki mai ʻa hono friend, pe ko hono kaungā sōtia ke ʻomai ke nau nofo. Pea u pehē atu ke ne ke siʻi ʻai ke ʻilo ʻe Tēvita ke tā mai ʻe Tali. Tapu, ka ko e ʻai ke nau toe ʻalu ʻo nofo ʻi fē. Ko e natula e tokotaha ko eni. ʻIkai ke pehē ni ʻoku kovi ʻa Tēvita. Ko Tēvita ko e tama pē ʻa Tēvita ʻoku anga lelei. Ka ko e ʻulungaanga ko ē ʻa Tali, ʻoku fakangalongataʻa. Pea ʻofa atu kia koe Tali, teuteu ʻa hoʻo folau, ʻofa atu ki he uitou, mo e fānau paea. ʻOfa atu ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻaho ko eni, ke tau fakamavae fakaʻosi mo Talifolau Kofi Tupou. ʻAi, kiʻi lea pē ʻoku ou fai, mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu, kae ʻatā muʻa moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni, ke u fai ha kiʻi manatu melie ki he pekia pe ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko e ʻofefine au ʻe mehikitanga ʻo e pekia. Pea ko ʻeku kiʻi tama ʻa eni ʻoku ou fakalāngilangiʻi ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku tau fakatahataha mai ai ki he malumalu ʻo e fale ko eni. Ko e fakamolemole pē fāmili mo e kāinga ʻi he fakafōtunga ʻoku fai atu he ʻaho ko eni. Hangē pē ko e lau ko eni ʻa e taʻokete ko eni ʻo e pekia, ko e ʻoku tokolahi pē heni ʻa e fānau ko eni ʻi he fāmili ko eni ʻeku fineʻeiki pe ko e tangataʻeiki ko eni ʻa e pekia. Ka ʻoku teʻeki ke aʻu mai e vaka. ʻOku mahalo ʻoku houhou e tahi, ko au pē eni naʻa ku feinga mai ʻo aʻu mai. Tuku kehe kapau naʻa ku ongoʻi atu e vaka ia ka ʻikai ke ʻiloʻi. Ko e manatu melie ko eni ki he pekia, ʻosi laveʻi lelei pē he fāmili, ko Tali, ko e lahi taha ʻene moʻui heʻene feinga ako, naʻe nofo ʻia mautolu. Naʻe nofo ʻia ʻeku fineʻeiki. Ko e taimi ko ē naʻa mau nofo ai ko ē ʻi Tonga, pea naʻe ako ʻa Tali pea mo Tēvita ʻi Liahona. Ko ʻeku manatu ko e efiafi ʻe taha, ʻohovale pē kuo tau ange meʻalele ko e sātolo. ʻO mau pehē ni ko ha kau ʻaʻahi ange ki homau kiʻi ʻapi. ʻOhovale fineʻeiki he sio mai, ko e ongo tamaioʻeiki ia ko eni. Pea ko ʻena hū ange ko ē ki fale, pea ʻoku ʻeke atu e fineʻeiki, pe ko e hā ʻoku na ʻasi ai. Ko Tēvita ʻoku anga fakalongolongo, ko ʻene tau ange pē ko ē ʻa e pekia ʻo fakahoko mai, naʻe tuli ia mei he ako ko ʻene fuhu ʻi Liahona. Pea nofo ai pē pekia ia mautolu ʻo hū ai ko eni ki Toloa. Ko ʻeku manatu ko ē kia Tali, ko ʻene Falaite pē ko e ʻaho foki ia ʻoku taimi ʻoku tutuku ai ko eni ʻa e ako ko eni ʻa Toloa mei he ako nofo maʻu. Pea naʻe lele pē kiʻi volipolo ʻi he kiʻi feituʻu ko mautolu he kaungāʻapi. Pea naʻe fakatahataha ki ai ʻa e tamaiki ko eni ʻi Malapo ʻo fai ʻa e vaʻinga. Ko e lolotonga ko e lele vaʻinga, lele ange tamasiʻi, Kaila, tala mai, ko e fuhu ʻoku fai ʻi Nukuʻalofa, he tomuʻa e holo fakamanatu. Pea ko Tali eni ʻoku takimuʻa atu he fuhu. Pea ʻoku ʻikai ke mau fefanongo ki he talanoa ka ko e telia naʻa faifai kuo lavea he tokotaha ko eni, he ko ʻeku fineʻeiki ʻoku mafu. Pea fai atu pē vaʻinga, mahalo kuo ʻosi ʻa e ngaahi lau houa mei ai. Kuo ʻohovale pē kuo ʻasi ange, ko ʻene ʻasi ange ko ē mau vaʻinga, laku ange ngaahi silipa kehekehe, kau ai plutia mo e meʻa. Pea ko e ʻeke atu he tamaiki, ko e ngaahi silipa eni mei fē? Ko e tali ko e tokotaha ko eni ʻa Tali naʻe fai. Naʻe fai e fuhu, pea mātuku e kau fuhu, kau tata ʻe au e silipa e kau fuhu. Pea ko au pē ʻoku ou pauʻu atu ki he tokotaha ko eni. ʻA ia naʻe ʻikai ke ke kau koe he fuhu, ko ʻene lea pē naʻe fai. Naʻa ku kau he fuhu, ka naʻa nau ilifia nautolu ia au pea nau lele nautolu kau fuhu tokotaha pē au, ko e talaange. Ko e koloa pē ʻoku ke foki mai ke moʻui, ʻo maʻu pē ngaahi silipa foʻou e tamaiki ko eni homau feituʻu ʻi heʻene fuhu naʻe fai. Pea ko e tokotaha ko eni, ʻosi ʻiloʻi pē fāmili naʻe lahi nofo pē ia mautolu ʻo hū ai ko eni ko ʻo fai fatongia ko ē ʻi he tau maluʻi fonua ʻa Tonga. Pea naʻe aʻu pē ʻa e pauʻu ʻa e tokotaha ko eni ʻo ʻave ʻo fakahū he pilīsone. Ko e mau meʻa pē naʻe fai, ko e ō maʻu pē ʻo ʻaʻahi maʻu pē ki ai, ʻo toki hū ai ko eni ko ē ʻo ngāue. Ko e fānau ko eni ʻeku faʻētangata ko eni ʻa Sā pea mo Siva, ko e tamaioʻeiki ko eni, ko ia naʻe feohi lahi taha ko ē mo mautolu. Aʻu ke ne hiki mai ki heni, mau hoa ko eni kia Loana. Ko ʻeku folau mai mei Tonga mo e kiʻi fāmili. ʻOku pau pē ke mau haʻu ʻo afe ia naua ʻo nofo ia he. Ko ʻene meʻa pē fakahua mai ne pē. Sai e kau folau ia ko eni. He ʻoku tauhi ngofua pē ia mo ʻene kiʻi fānau ko Talange, ke ʻosi ʻiloʻi pē ko tautolu. Naʻa tau anga pē tupu masiva ʻi Tonga. Ka ʻikai ke ʻi ai ha koloa pe ko ha paʻanga te ne hanga ʻo motuhi ʻetau feʻofaʻaki mo ʻetau fetokoniʻaki. Taimi ko ē naʻe fakahoko ange ai ʻoku mālōlō e tokotaha ko eni, ʻikai ke lava mai ʻeku fineʻeiki. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e siʻisiʻi ʻeku fineʻeiki, ʻoku mau nofo pē. Pea mo e lahi taha ʻeku fineʻeiki. Pea ko au pē mo hoku kiʻi ʻuhiki. Naʻa ma tuʻu hake ʻo lele mai mei Tonga ke ma aʻu mai ke fakahoko ʻemau ʻofa. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē fāmili, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē. Ko e tamaioʻeiki ko eni, neongo ʻene ʻalu ʻo pauʻu mo ʻene lea ngata he taimi lahi, ka ko e hao he manavaʻofa, ʻoku fiefia pē ke hapai pē he taimi kotoa. Ka ʻoku ou maʻu ʻena ʻofa lahi atu kia koe Loana kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili. He vahaʻa taimi ko eni ʻoku tau feohi ai heni, Tali, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia koe. Tokanga pē ha taimi te tau toki fetaulaki he taimi ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito. Ko ha tāpuaki moʻoku ke u kau ʻi he polokalama manatu melie ʻo e ʻaho ni. Ko e faʻē ko ia ʻa e pekia ʻoku lahi ia heʻeku fineʻeiki. Heʻikai te u fakalōloa, ka u toʻo pē ha ngaahi meʻa mahuʻinga ke u talatalanoa ai ki he tokotaha ko eni. Naʻa ku maʻu ha faingamālie ke mau nofo fakataha ʻi ʻapi ʻi ha kiʻi taimi siʻi ʻi Tonga, ʻi Haveluloto, ʻo fakakaungātāmaki he ako. Kimuʻa pea ʻalu ʻemau tangataʻeiki ki he ngāue, naʻa ne talaange kia Tali mo e taha hoku ngaahi tuongaʻane ke nau ʻalu ki he ako, tuku e ako, te nau foki mai ʻo nofo maʻu ʻi ʻapi, ʻe foki mai mei he ngāue, ʻoku nau kei ʻi ʻapi pē. ʻI he tuku e ako, naʻe haʻu ʻa Talifolau ia pea mo hoku tuongaʻane, ʻo na kolosi naua ai ki Halatahi, ʻoku fai e vaʻinga ai ko e mapu, ʻo fakahoko e vaʻinga ko eni. ʻI he taimi naʻe foki mai ai ʻeku tangataʻeiki mei he ngāue, ʻo ʻeke ko fē ʻa Talifolau. Naʻe talaange ʻoku na vaʻinga ʻi Halatahi ko e mapu. Naʻe tuʻu pē ʻeku tangataʻeiki ʻo sio pea mo mau ʻapi ʻi he kauhala ʻe taha ki he kauhala tahi, ʻoku fakahoko mai ʻa e mapu ʻa Talifolau. Naʻa ne mapuʻi pē ʻe taha ʻo ongoʻi ʻe Talifolau pea ne lele fakavavevave leva he ʻoku ne ʻiloʻi ʻe fakahoko ha tautea. ʻE kāinga, ʻi he taimi ko ia naʻe ongona ai e kei faingataʻaʻia e tokotaha ko eni, naʻe ʻikai ke u toe mahuʻingaʻia au ia he ngāue. Naʻa ku talaange ki hoku hoa, ko au te u ʻalu. Naʻe talamai hoku hoa kiate au, ʻai ke ta ʻalu pē. Naʻe ʻikai ke u lau ʻe au ia houa ʻe 15 ʻeku fononga mai hala ke u aʻu mai. Kapau te u pehē he ʻaho ni, ko e hā ha manatu melie lelei taha ʻoku ou manatuʻi e tokotaha ko eni, pea ko ha lēsoni mo ha akoʻanga ia kiate au, kae pehē foki ki he lahi hoku fāmili, ko ʻene fofonga malimali. Te tau mamata pē tautolu kia Tali neongo naʻa ne hoko ia ko ha sōtia, ka naʻe hoko hono fofonga ʻaʻana ia ko ha tokotaha ke ako ai ʻemau moʻui ʻa ʻene fofonga malimali. ʻene hengihengi. Naʻa ku ʻā ko e ʻosi e ua, ʻo teuteu holo e fanga kiʻi meʻa holo pē ʻi ʻapi ki he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke u hanga au ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻosi ʻalu ange e tokotaha ko eni ʻo fakasiosio ange kiate au. Ne ʻalu noa pē hono loʻimata. Ka naʻa ne kei malimali pē. Talifolau, ʻoku ou ʻilo pē naʻa ke ʻalu ange ʻo fafangu au ke fai mo aʻu. ʻOku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga ia. ʻO e manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Ko ʻene fofonga malimali. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe Talifolau. Pehē ʻeku ʻofa ki he uitou pea mo e kiʻi fānau paea. Pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou ʻi he malumalu e fale ko eni. ʻOku mau kole fakamolemole, kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻi he fua fatongia ʻoku lava ke mau fakahoko, ko homau lelei taha pē ia. ʻOku mau maʻu ha ʻofa lahi atu. Pea te u ʻai hoʻo folau. Mālō ʻaupito. Tulou atu, kau hao atu ʻi he faingamālie ko eni. Ko ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko au ko e siʻisiʻi au he tokotaha ko eni naʻe toki lea atu ʻi he anga ʻemau tuʻu ʻoku mau tautehina faʻē. Ko e manatu melie pē ki he tokotaha ko eni, ko e tokotaha malimali, ko e tokotaha loto ʻofa. Naʻe faingofua maʻu pē ke mau feohi ko ʻene ʻulungaanga fakafaingofua. Ko Tēvita, naʻe hangē ʻemau tōʻonga ki ai haʻamau tamai ʻoku mau fufū ʻemau fanga kiʻi anga kotoa pē ki he tokotaha ko eni ko ʻemau ilifia. Naʻa tafuluʻi kimautolu pe kuo leaʻi kimautolu, ka ʻoku ou tui ko e ʻulungaanga tokotaha ko eni ko ʻene feinga pē, strict, ko ʻene feinga pē ki heʻemau lelei. Ka naʻa mau faingofuaʻia ange kia Tali ko ʻene anga faingofua. Ko e faʻē tokotaha ko eni mo ʻeku fineʻeiki naʻa na fakatou maʻu hoa lōua ki Felemea. Pea ʻi he fānau ʻoku ʻi ai ʻa Tali mo Tēvita naʻa nau lahi tamaiki tangata, ko ʻenau tuofefine eni pē ʻoku tuʻu atu ʻi muʻa ni. Ko e fānau ʻoku ʻi ai ʻeku faʻē, ko mautolu naʻa mau tokolahi fefine. Pea ʻi heʻemau tupu hake, naʻe hangē pē kimautolu ko e fakalahi ki honau tuofefine ka Hulita. Ha tuofefine moʻoni ʻa e tamaiki tangata ko eni. Pea ko ʻemau ʻofa ko ia kiate kinautolu, naʻe hangē pē naʻe fāʻeleʻi kimautolu ʻi ha mānava pē taha. Pea ko kimautolu tokolahi tamaiki fefine, naʻe hangē pē ʻofa ʻa e fānau tangata ko eni ʻi honau tuofefine, hangē pē ko kimautolu, naʻe hangē pē kimautolu ha fānau ʻe taha. Naʻe ʻikai ke toe fakakehekeheʻi. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē te mau tuʻu fakataha pē. Ko au ʻoku ou lele mai mei he Kiwi. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tala mai ha ngaahi fatongia kehekehe ki he fānau ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita mo Tali, ko kimautolu e fānau ko eni ʻe toko ua ʻenau faʻē, ʻoku mau mataulo, he te mau vēkeveke. Neongo ai ko e hā e masiva mo e feituʻu mamaʻo ʻemau nofo vāmamaʻo, ʻi heʻemau ʻofa he fānau ko eni, te mau kei tuʻu pē ʻo lele. Tuʻu e tuʻa Tēvita mo Hulita, ko e hā tokoni. ʻIkai toe fakapuʻia. He naʻa mau hangē pē ha fānau ʻe taha. Ko e tokotaha ko eni, tokotaha ʻofa ʻaupito ʻiate kimautolu, fanga tuofāfine, neongo ʻene pauʻu. Ko e tokotaha talavou. Pea ʻoku ou ʻilo pē naʻe fili ʻe Loana ke hoko ko hono hoa, ko e tuongaʻane ko eni ko e tuongaʻane talavou. ʻOfa atu ki ki hoku tuongaʻane, pehē foki kia Loana mo e kiʻi fānau paea. ʻE ʻikai ngata hē ke pehē ke folau atu ʻa Tali, pea ngata hē ʻa e feohi mo e uitou mo e kiʻi fānau. Heʻikai ngalo fofonga e fanga kiʻi fānau e tuongaʻane ko eni, ʻe kei fai pē feohi. Tuku ʻofa atu, mālō. Mālō kāingalotu, ʻoku ou fiefia pē he faingamālie ko eni kuo maʻu ke u kau atu he polokalama ko ia ʻo Talifolau Kovi Tupou he ʻaho ni. ʻOku ou fie fakahā atu pē hoku hingoa, ko hoku hingoa ko Touʻia Tupou. Pea ko au ʻoku ou maʻu hoa pea ki he tokotaha MC he ʻaho ni, Tēvita Hafoka Tupou. Pea kimuʻa pea hoko atu e kiʻi lea, ʻoku ou fie tuku pē ha fakaʻapaʻapa ki he tamasiʻi fahu. Neongo ʻene kei leka, ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakahā atu, Saka, you're doing a good job. It's not easy being sitting there. Ka ʻoku fakamālō atu Saka hoʻo siʻi loto māʻulalo ke ke fakafofongaʻi mai ho fanga kui. Mahalo ko ʻemau lea ʻoku nau ʻosi fakahoko atu he fāmili. Ka ʻoku ou loto pē ke u talangofua ki he hoa, he ʻoku ou loto pē ke u kau he lea ʻaho ni. ʻOku ou fie fai pē ha manatu melie ki he tamasiʻi ko eni ko Talifolau. ʻI he taimi naʻa mau maʻu hoa atu ai kia Tēvita Hafoka Tupou, ko e loto ʻeku hoa ke u hanga ʻo fetuku mai ʻene fāmili mei motu, mei Tonga, ke ō mai ki heni for a better life. Pea ʻi he taimi naʻe fai ai e feinga ki he tokoua ʻe taha, pea naʻe ʻikai ke siʻi lava ia he naʻe hiki atu ia. Kae feingaʻi ʻa e polisi ʻa Sione pea mo Talifolau. Pea naʻe pehē ia ʻe lava e meʻa ʻa Sione, kae lava e meʻa ia ʻa Talifolau ʻo haʻu. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻai ko ē ke foki ko ē ʻa Talifolau, sorry pē Tali, ka te u talanoa pē. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻai ko ē ke foki ʻi Tonga, talamai ia ʻoku loto, ʻoku nofo lata ia ʻi Senē. Pea talamai ʻe ʻosi totongi ʻene tikite ke foki. Talamai ʻe he tangata ko eni, ʻai ʻoku tā ki he ongo mātuʻa, ʻe nofo ia heni. Ka kuo ʻosi totongi foki e tikite, ʻoku ou pehē, meʻa kuo ʻosi totongi e tikite, ko e ia ʻe nofo ia. Talamai leva ʻe Talifolau, te u totongi fakafoki atu ho tikite, ʻuhinga he ko ʻeku sēniti ko ē naʻe ʻai ke kumi ʻaki ʻeku mīsini tuitui, naʻe totongi ʻaki ʻene tikite. Talamai ʻe Talifolau, te u ngāue ʻo kumi ho mīsini tuitui. Aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ke kumi mai ʻe Talifolau ia ʻeku mīsini tuitui. Kae kehe, naʻe fai atu pē ʻemau nofo feohi, ko e tangata ko eni, ko e tangata loto mokomoko, tangata angalelei, pea neongo ʻene siʻi, ko e tangata loto lahi, ko e sōtia foki. Pea neongo ʻene siʻisiʻi, ka naʻa ne hanga maʻu pē ʻo fakahā ʻene fakaʻapaʻapa kia Tēvita ʻi he anga ʻemau nofo. He ko e kiʻi fānau ko eni naʻa nau tupu hake he ongo mātuʻa lelei. Pea ko e meʻa ia naʻe akonaki ʻenau tamai kiate kinautolu, ke nau ʻofa, pea ke nau faʻa kātaki, mo nau fetokoniʻaki as children. Kae kehe, fakanounou ʻeku lea, ʻi he taimi ko ē naʻe fetaulaki ai ʻa Talifolau mo Louana. Taimi naʻa na fetuʻutaki ai, ʻohovale pē ʻeku tamai ʻe Talifolau kia au. Ko e ʻaho, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e ʻaho hā ia, talamai ʻe ia, ke u tulopu ia ki Brisbane. Mind you, mau nofo ʻi Senē. ʻOku ou pehē atu, ke ʻalu ki Brisbane, talamai ia, ʻio, drop pē koe au kau toki foki mai ki he ngāue. ʻOku ou pehē atu, ka ke ʻalu ki Brisbane, he ʻikai te ke maʻu mai koe ʻa e ngāue he ʻaho ʻe taha. ʻO talaange kia Tēvita, ko e talamai ia ʻoku ʻai ke ʻalu ki Brisbane, ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia ko e ʻalu ki Brisbane, ko e ʻalu vakapuna, puna houa ʻe taha, ka ko e ʻalu lelei ʻoku ʻalu mamaʻo. Toki mahino ki he tangata ʻoku mamaʻo e haʻu ki Brisbane, pea toki toloi ai pē ʻene meʻa ke toki haʻu heʻene faingamālie kia Louana. Kae kehe, kuo hanga ʻe Talifolau ʻo ʻomai mautolu. Ke mau ʻomai, ko e first time ia for me and my husband ke ma fakaʻuli mai he houa ʻe, ʻoku ou ʻilo mahalo ko e houa ʻe 8 e haʻu, ka naʻe houa ʻe 14 mahalo ʻemau fakaʻuli mai mautolu. Ka kuo hanga ʻe Talifolau ʻo ʻomai mautolu. Pea ko e ʻaho ni, ko e koloa ia ʻa Tonga ko e ʻofa. Ko e fakamālō. ʻIkai ha toe meʻa mahuʻinga he māmani ko eni, ka ko ʻetau teuteuʻi hotau laumālie ke tau foki ki hotau Tamai Hēvani. ʻIkai mahuʻinga e ngaahi koloa mo e ngaahi meʻa ʻa māmani. ʻOku mahuʻinga ange ʻetau nofo feʻofoʻofani, pea ke tau tauhi vā. Ko e hā e lelei ʻoku tau maʻu ke tau vahevahe ia mo e taha kotoa pē. He ko e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻetau Tamai Hēvani. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi heni kia Louana mo e kiʻi fānau, pehē ki he kiʻi fānau ʻa Talifolau ʻi Tonga. Ko e fanga faʻē ʻoku nau siʻi sio mai pē mei he mītia, mei he feituʻu kehekehe pē. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi heni kia Talifolau. I'm so grateful that I had time I spent with you. All those fun times turn into memories. ʻOfa lahi ʻa Talifolau he teu ho folau. Send my love to my mom and my brother. Maʻu ʻena ʻofa lahi ki he tamasiʻi MC, kae pehē ki he toenga e fāmili. Maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kotoa, fakamolemole pē ʻoku ʻikai ha lea ʻe feʻunga mo taau. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kotoa, pea ko e kiʻi vahevahe pē ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō e lelei, fāmili, kae ʻumaʻā e Maeni, kae ʻumaʻā Sola mo e Volangi ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻIkai ke fai ʻeku kiʻi manatu melie ki he tuongaʻane ko eni, ko ʻoku fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Silia Similai. Ko ʻeku tamai, ʻoku lahi ai e tamai ʻa Tēvita, kae ʻumaʻā Talifolau. ʻI he ʻaho ni, naʻe ʻikai ke u fakakaukau ke u aʻu mai pongipongi ʻa ke u haʻu vave he ʻaho ni. He kuo u ʻosi ʻilo pē te nau hanga fakakounaʻi au ke u lea. He talu ʻeku tupu ki māmani ʻoku teʻeki ke u lea tuʻo taha ha faʻahinga haʻohaʻonga pehē. Ka ʻoku ou loto lahi pē ke u tuʻu ke u fakafofongaʻi e fanga tamai, kae ʻumaʻā e fanga meʻi tanga ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni. Ko ʻeku tamai, ko e fika tolu ia ʻi he fānau. ʻOku ʻi ai e tamai ʻa Tali, pea hoko ki ai e tamai ʻa Tali. ʻI he ngaahi uike ko eni kuo hili, naʻa ku toki foki mai pē mei Tonga, ʻene siʻi mālōlō ʻeku faʻē. Pea ʻi heʻeku tau mai ko ē ki heni, ʻoku fakahoko ange ʻeku mālōlō e tuongaʻane ko eni. Kae ʻalu ʻeku manatu ki he ʻaho naʻe mālōlō ai ʻene tamai. Kae fakafoki pē ʻeku manatu ki he mālōlō ʻeku tamai. He taimi kotoa pē kuo ʻosi ai ʻa e tali he efiafi, mau fakatokangaʻi ʻa Talifolau ʻoku lue hake ʻi tuʻa. ʻEke atu pe naʻe ʻi fē e tamai ko eni ʻalu ange pē ʻana ʻeva. Ko e tamasiʻi eni naʻe ʻikai ke fuʻu feohi fēfē mo nautolu, he naʻa ku haʻu kei siʻi pē ʻo ki muli ni. Ka ʻi he taimi naʻe mālōlō ai ʻene tamai, pea ʻalu ʻa Tēvita ki Tonga, pea u ui ʻeku fanga kiʻi tokoua pē, siʻisiʻi ʻenau tamai ia mautolu, ʻi heʻemau tamai, ke mau ō ʻeva kia Talifolau, ko e ʻikai ke lava ʻalu ki Tonga. ʻI heʻeku hifo atu he hala, ke hifo atu ki honau ʻapi, tamai Talifolau kau, pe ko e hā e meʻa naʻa ku toe hela ange ai mo ʻeku ʻalu ange noaʻia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ke u ʻalu ange mo ia. Kau talaange, ke ʻilo hotau fāmili, ʻoku ʻi ai hono tala. ʻOku ʻikai ke tau ō tautolu māsilini he tau masiva. Ko e koloa pē ke tau fesiofaki, pea kapau ʻoku maʻu ha foʻi mā ke tau tī, pea ko ʻene ʻosi ia. Ko u ʻā ʻaneuhu, ʻoku ou fakakaukau ke u nofo toki haʻu pē ʻa e efiafi ke meimei tanu. Naʻa faifai tala mai ha taha kiate au ke u lea. Ka ʻoku hangē he naʻe mahino te u foki pē he efiafi ni. Kae puka atu e sea, ʻosi mapuni kātoa e sea ke u foki ai. Ko u pehē, ʻoku hanga ʻe Talifolau ʻo fakafoki ke u nofo heni ke ʻosi hono tanu kau toki ʻalu. Talifolau, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi mei Tonga, ʻi ho fanga tehina, kae ʻumaʻā e fanga taʻokete ʻoku nau ʻi fakatonga ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Tala atu homau ʻofa ki heʻetau fanga tamai, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku nau pē pākaki atu ko ē ʻi ʻAhohiva he taimi ni. Tala atu homau ʻofa kiate kinautolu. Fakamolemoleʻi ange siʻeku masiva, ka ʻoku ou feinga pē ke u aʻu mai, ke u sio mai kia koe. ʻOfa lahi atu kāinga, mālō e ʻofa, tuʻa ʻofa atu. Kole pē ke u hokohoko atu ʻi he laumālie tatau e kau manatu melie ʻi muʻa ʻiate au. Kau fai ha kiʻi manatu melie fekauʻaki pea mo e kiʻi tuongaʻane ko eni. Ko au ko e fika ua ia he fānau. Lahi e tamasiʻi pea hoko au pea hokohoko tangata hifo ai, siʻisiʻi taha e kiʻi taʻahine. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi heni hoku kiʻi tehina. Ko au pē. ʻOku mau hoa ki Felemea pē. Pea mo e tamasiʻi ʻoku haʻu ia mei he Taukiʻuvea, ko e foha ia ʻe Motoa kotoa Taukiʻuvea, pea mo Kalo Laine Taukiʻuvea. Pea ʻoku ma nofo mo ʻema kiʻi fānau ʻi Nuʻusila. Ko e manatu melie ia ko eni kuo ʻosi fai atu ʻe he kau tama ko eni. Ko e te u ʻilo pē te u kamata mei fē ke u fai ha manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Ko ʻemau tutupu hake, ʻoku lahi foki au he kau tama ko eni. Ko e tuʻu ko ena ʻa Tēvita, naʻa ku fua holo pē ʻa Tēvita heʻene kei siʻisiʻi. Naʻe hangē pē au ia ha kiʻi faʻē ki he kau tama tangata. He ko e ʻuhinga he naʻa ku lahi foki au. Pea ko e moʻua pē ko ē ʻemau faʻē, ko au ʻoku ou fetakai hono fua mai e fanga kiʻi tamaiki tangata ko eni. Pea hangē pē kiate au faingofua pē ʻeku lea kia nautolu, ʻeku tafuluʻi nautolu, he ʻoku hangē pē au ia ha faʻē kia nautolu. Naʻa ku lahi taha pē au. Naʻa ku toʻo tama pē au mo Tēvita ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni, naʻe tupu hake, hangē ko ē naʻe meimei fakaleiti e anga ʻene kiʻi toʻo mai. ʻA e kiʻi tamasiʻi ko eni. ʻOku ou toki fanongo au ki heʻene hiva he taimi ni kuo matolu hono leʻo ʻona. Ka ko e taimi ia ko ē naʻe hangē ha kiʻi taʻahine hono leʻo ʻona ia, naʻe hangē ko ē meimei fakaleiti e anga ʻene kiʻi moʻui, ʻene kiʻi tupu hake. He ko e taimi ko ē ko e hanganoa pē ko ē ʻa e faʻē, ko ʻene maʻu ko ē Tali ha foʻi lipsitiki, pe ko ha meʻa. ʻOku ʻosi tāvalivali anga Tali ia he meʻa, tui mo e kiʻi teunga, ʻoku hangē pē ha kiʻi taʻahine. He taimi ko ē ʻoku haʻu ʻa Sela ka Sela. Ko e kiʻi moʻui pē ʻa Tali. Ka haʻu ʻa Sela ko fatongia ka ne maʻu foʻi lipsitiki kuo tāvalivali ʻa taha ʻi, tāvalivali ʻa taha ʻi. Ko e kiʻi moʻui pē ʻa Tali naʻe tupu pehē pē. Naʻe hangē pē ha kiʻi fakaleiti ʻa Tali he meʻa. Ko ʻema feohi mo e kiʻi tokotaha ko eni, lahi ʻa Tēvita pea ʻalu ʻa Tēvita ki Tonga nofo ai he ako. Pea ʻaho ʻe taha fai ʻema feihaka mo Tali. Pea ʻikai ke ha kiʻi ke haka. Naʻe ʻita lahi e tokotaha ko eni. He ko e tama foki ʻoku manako pē ke tuʻu pē ʻi peito. Ka kaikai pē Tali ʻemau haka taʻekiki ʻoku kei ifo pē ia kia Tali. Pea ʻaho ʻe taha naʻe fai ʻema feihaka pea ʻikai ke ha kiʻi ke haka pea ʻita e tokotaha ko eni. Talamai ke ma ʻalu ʻo fāngota. Ma hopo atu pē ki he fanga, fai ʻema fāngota, fai ʻene tā, taaʻi ʻe ia he leʻo hala, taaʻi ʻe ia hono vaʻe ʻo matofi e meʻa. Naʻe ʻita lahi e tangataʻeiki ʻia maua, he pē fekau ke ma nofo, ʻo laku mai pulu mei ʻApuaka, tuʻu atu maua ko e mau ki tahi. Naʻe ʻave pē maua ke u ʻalu ʻo nofo ʻi falemahaki ʻo tauhi ʻa Tali. Talamai ʻe he tangataʻeiki, nofo koe ʻo tauhi ko e ʻatunga ʻi hoʻomo talangataʻa. Pea ko au pē naʻa ku siʻi nofo ʻo tauhi ʻa Tali, heʻene kiʻi lavea ko ē ʻa tokoto ʻi falemahaki. Aʻu mai ʻo mau maʻu hoa kātoa, mau mavahe mei ʻapi. Mau nofo ʻi Tonga. Ko e fanga tuongaʻane ko eni. Ko e siʻi ʻai pē ha meʻa ʻoku ou kole atu naʻa ku siʻi nima mavaʻe siʻi feinga e meʻa ʻoku ou kole ki ai. Ko Tali ko e tamasiʻi mataʻofa. Ka ʻita ʻoku ʻita. Naʻa ma toki talanoa pē mo Tali ʻi he uike ʻe taha kimuʻa pea mālōlō. Ko ʻema talanoa ke totongi ʻeku tikite ke u ʻalu ki Haʻapai ʻo sio ki heʻemau faʻē. Mo ʻalu ʻo kiʻi nofo mo ia. He ʻoku ʻi ai e kiʻi tamasiʻi ʻe taha ko ia ʻoku siʻi nofo mo ia ʻi motu ʻo tokangaʻi. Ka talamai ʻe Tali, ko e weekend. Ko e weekend te ne totongi ʻeku tikite ke u ʻalu. Tā ko ā ko ia ke totongi ʻeku tikite ke u haʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke u fakamālō ki he tuongaʻane ko eni ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fai mai kiate au mo e kiʻi fāmili, ki hoku fanga tuongaʻane kātoa, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku nau fai mai kiate au mo hoku kiʻi tehina. Fakamālō ki honau ngaahi mali ʻi he ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻoku nau fai. Fakamālō ki hoku fanga tehina ko eni, ʻenau tokoni, ʻoku nau haʻu ʻo poupou mai kiate au ki he faingataʻa ʻoku hoko. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi kiate koe Tali. Fakamolemole atu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea lelei ʻoatu maʻau. ʻOku ou salute atu kiate koe ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. Tala atu hoku ʻofa ki heʻetau tamai kaua ʻe taha. ʻOku ou fakamālō atu fāmili mo e maheni ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē hoʻo moʻui heni ke tau kaungā kau fakataha. Fakamālō ki he fāmili ʻo Loana. Tala ʻeku tūʻuta heni mo ʻeku sio ki heʻenau tuʻu. Fai meʻatokoni. ʻIkai ke u lava totongi fakafoki atu kia moutolu ʻi hoʻomou hela. Fakamālō kia ʻEtuate mo Sela ʻi hono talitali au ke u haʻu ʻo nofo ʻi homou kiʻa. Neongo kuo ʻalu ʻa Tali ia, ka ʻoku ou lata pē au. Tā ko ē ko e fuʻu fāmili pē ʻoku ou aʻu kia ʻEtuate. Pea ʻoku ou ongoʻi ai pē au ia ʻoku ou lata nofo ai. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa, fāmili ʻo Loana. Fakamālō kia Loana ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi manatu melie pē ʻoku ou fai. Tuʻa ʻofa atu. Mālō e lelei ʻa e kāinga kātoa, ke u kiʻi hao hake pehē ke fai ha manatu melie ki he tokotaha ko eni. ʻOku ʻikai ke fuʻu ke u maheni lelei mo e tokotaha ko eni. Ko Tēvita pē ʻoku ou maheni mo ia. Toki fetuʻutaki ange pē ʻa Tēvita he ko hoku hingoa ko Lavinia Fisipeau Kauvaka. Pea ko ʻeku lele mai mei Felemea pea mo Kauvai. Pea ko e faʻē ʻa Tēvita, ko ʻene tamai, ko e tuofefine ia ʻeku faʻē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou haʻu ai heni ʻo siʻi ngaohi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko ʻeku tamai, ko e Felemea pē. Pea ʻoku lahi ʻeku kui, ʻoku lahi e fefine ʻeku kui ʻaʻaku ia he kui ʻa Mailau mo Tēvita mo e faifekau ko eni ʻoku meʻa atu mei muʻa ni, ko e fefine au ia ka nau tangata nautolu ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he sio ki he kau Felemea mo e kau Kauvai ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kātoa. Ko e ʻikai ke fuʻu loko ia ha manatu melie ki he tokotaha ko eni he naʻe ʻikai ke ma maheni. Pea meʻa ko e toki tā ange pē ʻa Tēvita ke u haʻu ʻo siʻi ngaohi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ne ngaohi he tokotaha ko eni, ko e fanga tuofefine pē. Pea tangi mai ʻene fanga faʻē, he ʻikai te u lava haʻo ngaohi, he ʻoku ou ʻeiki maama au he tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou loto māʻulalo pē au ke u haʻu ʻo tuʻu ʻo ngaohi e tokotaha ko eni. He ko e mau fāmili, ʻa e fanga faʻē, ko e fāmili feʻofoʻofani ʻa e fanga faʻē. Pea ʻoku ou loto māʻulalo pē ke u haʻu ʻo ngaohi, he ʻoku ou ʻeiki au he tamai ʻa Tēvita, toe ʻeiki pē heʻene faʻē. Ka ko ʻeku ʻofa ki he ngaahi fanga faʻē ko eni, ʻoku ou siʻi haʻu ai ʻo ngaohi ʻa Tali he ʻaho ni. Pea ʻoku ou maʻu eni ha ʻofa lahi kia ʻEtuate mo ʻene siʻi fānau he fakamatavela ʻoku fakahoko he ʻaho talu e mālōlō ʻa Tali. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kia ʻEtuate mo e fānau hono kātoa mo e fanga tuongaʻane. ʻOku ou tuongaʻane ʻaki pē ʻa ʻEtuate. ʻOku ou hū pē honau kiʻi palepale ʻo sio ki he fofonga e tokotaha ko eni ʻene malimali. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e siana lelei, he ʻoku ne tala ʻene fōtunga ʻi he tā ʻoku ʻai honau palepale. ʻO fakatatau pē ia mo e ʻofa ʻa Sela mo ʻEtuate ki he kāinga kotoa pē, naʻa na tuku e kakai kotoa pē ke nau hū ʻi he palepale ko eni ha faʻahinga meʻa pē. Pea fakamālō lahi atu ʻEtuate kia koe, kae pehē kia Manase, siʻi talitali e kāinga. Heʻemau siʻi lele mai mei Senē, mau fiefia lahi heʻemau hū atu ki fale ʻoku ʻi ai pē ongo mātuʻa ʻoku talitali ʻa ʻEtuate mo Manase ʻo talitali kimautolu. Pea ʻofa lahi atu eni kia moutolu hono kātoa hoʻomou siʻi meʻa mai, pehē kia Loana mo e kiʻi fānau. Maʻu ha ʻofa lahi atu kia moutolu mo siʻi kāinga felemea kotoa pē mo e haʻano kotoa pē ʻoku mou ō mai ki heni, pehē ki he kau sōtia. Maʻu ha ʻofa lahi kia moutolu pehē ko e fanga niisi mei mui mo e fanga tokoua kotoa pē, pehē pē ʻa e kiʻi lea ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Sai, mau ʻoku kiʻi māʻuloloa e manatu melie e fāmili. Ka ʻoku ou loto pē ke u fakaʻosi atu ʻemau polokalama manatu melie. Pea ko e hangē pē ʻoku lave ko ē ʻanenai, naʻa ku ʻosi lave foki au ki he taimi ko ē naʻa ma lele mai ai ko e fakahoko ʻa ʻEtu e mali ko eni ko ē ʻa Tali. Pea ka ʻoku ou fakamālō pē kia ʻEtu, pea mo Sela ko e tali lelei e tokotaha ko eni. ʻOku ou toki sio eni ha ongo mātuʻa ʻoku na tali lelei. Naʻe ʻi ai pē ongo kiʻi mātuʻa ʻi kimuʻa ka naʻe ʻikai ke na loto ki he tokotaha ko eni. Ka ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e loto lelei ʻa ʻEtu pea mo Sela ke tali lelei e tokotaha ko eni ki hono loto fale. Mahalo ko e kiʻi manatu melie ʻe taha ki he tokotaha ko eni, hangē ko e lave ko eni ko homau tuofefine. Naʻe ʻi ai e Sāpate ia ʻe taha. Ko e tangata foki eni, ko e tangata ʻoku manako he ʻalu ki tahi. ʻA e tokotaha ko eni. Pea naʻe aʻu e Sāpate mahalo naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau kiki ʻamautolu. Pea ko ʻemau ʻā hake ʻo ō ko ē ki he lotu, kuo pulia ia. Fiu kumi hanga holo ʻemau tangataʻeiki ʻo kumi, kuo pulia ia. Ko ʻemau tangataʻeiki naʻe tauhi kolo ia he taʻu ʻe 31 ʻi homau kiʻi motu. Mau kei iiki, pea naʻe aʻu pē ʻemau lalahi hake ʻoku kei tauhi kolo pē. Pea ko e feʻekenaki holo pē ko fē ʻa e tangata. ʻOsi ʻiloʻi pē he tangataʻeiki ia ʻosi ʻalu ia ʻo uku. Pea ko fē ʻemau lue mai ko ē, ka ko ʻemau ʻapisaisi ʻoku tuʻu pē foki ʻo ofi ki tahi. Ko fē ko ē ʻemau lue mai ko ē ʻo sio atu ko ē ki tahi, ko e tangata eni mo e fuʻu sūpato mo e sioʻata kuo uku mai loto tahi. Ko e ʻalu ʻo kumi hamau kiki ki he Sāpate. That's it. ʻOku ui ʻa e pē he mau tangataʻeiki ʻo haʻu ai pē ʻo lali ai pē tangata ʻi tahi mo e meʻa mo. Kae kehe ko e natula foki ʻa e tokotaha ko ē pē. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ia ia ha meʻa. Pea ko e naʻe ʻaho ʻe taha naʻa mau lele atu. Ko ʻemau ō ʻo fai ʻemau fāngota. Ko au pē mo ia, pea mo ʻemau tangataʻeiki. ʻA ia ko ʻemau ʻalu atu ko ia, manatuʻi foki ʻotu kinekina, ʻoku lahi e fanga kiʻi ʻotu motu lau ʻoneʻone. Pea naʻe ʻave kimaua ia ʻo tuku he kiʻi lau ʻoneʻone, kae ʻalu ʻemau tangataʻeiki ʻa maua he vaka, ʻo fāngota ia, ʻi he feituʻu ia ʻe taha. Pea naʻe kiʻi mamaʻo pē mei he feituʻu naʻa ma ʻi ai. Pea naʻa ma hifo maua ai, ko e fai ʻema tau mātaʻu. Pea ko ʻema hifo ko ia naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha spare mātaʻu ia, ʻa ia ko e foʻi mātaʻu pē naʻa ma takitaha ko ia, ko ia pē. Manatuʻi ko e natula ʻetau mātaʻu, pea ko ʻene lave pē mātaʻu he maka ʻo, ko ʻene mole ia e mātaʻu. Ka manatuʻi ko ʻema nofo ko eni he lau ʻoneʻone. Pea ko ʻema hifo ko ia, fai ʻema tau mātaʻu. Kuo lave mātaʻu ia e tokotaha ko eni. Ka ko e foʻi feituʻu ko ē naʻa ma tuʻu ai, ʻoku mālohi ʻaupito e ʻau ia. Pea ko e ʻau ko eni ʻoku ʻau atu ia ʻo tafe ia ki tuʻa. Masi, ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi e hopo ʻa e tokotaha ko eni, ʻo hopo ia ki tahi. Pea ko ʻene faifeinga holo ko ē ke ʻalu ko ē ʻo ʻomai ʻene mātaʻu. ʻIkai toe lava ia toe foki mai ki ʻuta. He ʻoku mālohi foki e ʻau. Ko e foʻi meʻa naʻa ku fai, naʻa ku fakakaukau ke u hopo ki ai. Pea ko e puna atu ko ē ki tahi, ʻo kau faki e tokotaha ko eni, naʻa ku talaange tokotaha ko eni, ko e meʻa pē fai ko ʻetau uku. ʻO uku ki lalo, piki he maka, ʻo pikipiki ai, ʻalu hake ʻolunga mānava, uku ki lalo. Pea naʻe pehē anga ʻema meʻa. ʻO fai pē ʻema feinga, pea ma aʻu mai ki ʻuta. ʻO hao e tokotaha ko eni. Kae kehe, ko ʻema feohi mo e tokotaha ko eni ʻoku fakafiefia. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke ma faʻa taha ki ha meʻa ʻe taha. Ko ʻema tō kehekehe ko e uku e tuʻunga naʻe ʻi ai. Ka ʻoku ou fakamanatu ange pē ki he tokotaha ko eni. Manatuʻi maʻu pē ke ke fakamālō mai kia au hoʻo kei moʻui he taimi ni ko e fakahaofi koe. ʻO aʻu mai ki he taimi ni, ē? Ka ko e fiefia lahi. Ko e tokotaha ko eni, hangē ko e lave ko eni ko e ngaahi manatu melie. Taimi ko ē naʻa ku tō mai ai ki heni, naʻa ku feinga ke nau ō mai ki heni ʻo kumi hanau moʻui. Pea naʻe foʻi tokoua naʻe fakahū, pea fakahū e meʻa ia. Pea fetuʻutaki mai e fefine ko ē naʻa ne fakahū, ʻoku lava e tama ia ʻe taha, ʻa eni tama ko ē naʻe lea atu, kae tō e tama ko ē. Pea ko e vale pē kuo ʻosi e miniti ʻe 10 mei ai, kuo toe fetuʻutaki mai e fefine, ʻikai ʻoku hala ʻeku maʻu, ko e tama ko ē ʻoku lava, ko e tama ko ē ʻe taha ʻoku tō. Pea ko fē ko e fetuʻutaki atu ko ē he tangata, fiefia lahi ko ē e tangata. ʻE lava ʻene meʻa, pea hā. Ka ʻoku hangē ko e lave ko eni ko ē ʻanenai, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fānau ʻe toko taha ko eni ʻi Tonga. Pea ko e fē haʻu eni e toko taha ko ē ki heni, lele atu ko ē heʻemau putu ko ē ki Tonga, tā ko ē ʻoku teumali ia pea mo Loana ko ē heni. Ka koeʻuhi ko e meʻa fakafiefia. Hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻi he lave ko ē ʻa ʻEtu, ʻe mahua atu ko ē hono loto fale, talamai ʻe lea mai ʻEtu ki he toko taha ko eni, neongo ʻe hanga ʻe ʻEtu ʻo fakahoko mai homau fāmili. Ka toe lea mai pē ʻEtu mai, Tēvita, neongo e fāmili ka ko e meʻa fakamamahi e meʻa ko e fie mali. Pea ʻoku tuku ai pē ke fai e mali. Kae kehe, ko ʻeku manatu melie ia ki he toko taha ko eni, ʻoku taʻe ʻi ai hano tatau ʻeku ʻofa ki he toko taha ko eni. Tali. Kuo ke tatau mai he ʻaho ni. ʻOku nofo atu ʻetau faʻē ʻi motu. Hanga noa atu pē ai kuo ke ʻilo pe ko e hā e ngāue ʻoku fai. ʻIkai ke lava mai. Ka ʻoku ne tala mai ʻene ʻofa kiate koe. ʻOku ke hanga fakatātaaʻi mai kimautolu he ʻaho ni. Taʻeʻamanekina e hoko ʻaho pehē ni. Ka ʻoku ou ʻilo fiefia e tangataʻeiki mo e konga e fānau ke mou toe ō ʻo hoko atu e fāngota he faʻahi ʻe taha. Ko ʻeku fakamālō pē au ki he fāmili kotoa pē. Mou meʻa mai he ʻaho ni ke tau kaungā kau ʻi hono fakahekeheka e toko taha ko eni. Fakamālō atu ki he tokoni palesiteni siteiki ʻo e ʻapi siasi ko eni pea mo e pīsope. Koeʻuhi ko e fakatātā e fale ko eni. Neongo naʻe haʻu e toko taha ko eni, naʻe tuʻo taha pē mahalo ʻene ʻasi mai ki he lotu. Ka koeʻuhi ko e ʻofa faka-Kalaisi ʻoku mou maʻu, ʻoku mou fakatātā ai e fale ko eni ke fakakakato ai e polokalama e toko taha ko eni. ʻOku ou nofo maʻu pē pea u fakakaukau, ʻoku ʻi ai pē kiʻi veesi ʻi he Tohi Tapu. Ko e kiʻi veesi ko eni he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō, ʻi hono vahe 15, pea ʻi he veesi 19. Ko e kiʻi veesi ko eni ko e taha ia e kiʻi veesi ʻoku ou manako maʻu pē ai. ʻOku faʻa lau maʻu pē ʻe he kau faifekau he taimi ʻoku hoko ai ha meʻa. Ko e kiʻi veesi ko eni ʻoku pehē: Kapau ʻoku ngata ki he moʻui ni ʻetau ʻamanaki lelei kia Kalaisi, ko e malaʻia lahi taha kinautolu kotoa pē. Ko e kiʻi veesi ia ʻoku mahuʻingaʻia maʻu pē ʻe houʻeiki mo e kāinga. Kapau ʻoku tau fakakaukau ʻoku ngata ʻetau moʻui he moʻui ko eni, ko e malaʻia e tokotaha kotoa pē ʻoku nau fakakaukau ki ai. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai e moʻui ʻoku tau teuteu ki ai, e moʻui ka hoko, ko ia ʻoku tau fakamālō ai ki he Tamai Hēvani koeʻuhi ko e palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē hono ʻomai kitautolu ki he māmani ko eni, ko hono teuteuʻi pē kitautolu ke tau toe foki hake ʻo nofo mo ia. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi atu e fāmili ko eni ʻo kimautolu, ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea mo e fakamālō koeʻuhi ko hoʻomou lava mai, tuku homou taimi ka mou siʻi lava mai ʻaho ni ke fakahekeheka e tokotaha ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te mau maʻu ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻomou siʻi ʻofa he ʻaho ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kimoutolu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ngaahi ngāue mo e ngaahi feituʻu ʻoku mou lele mai mei ai, ke lelei e meʻa kotoa pē. ʻOku pehē e kiʻi lea ʻoku ou fai, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Ko e faingamālie ko eni, siʻi tuku atu ki he fāmili ko ia ʻo ʻEtu, pea mo e toenga e fānau, kapau ʻoku ʻi ai ha. Kātaki, ko e kole atu pē eni ki he fāmili ko ia ko ʻEtu, ki he fānau ko ʻEtu, ke mou kātaki fakamolemole ʻo meʻa mai. Kiʻi fakamolemole pē Faifekau Joseph Kafa, kiʻi hivaʻi mai ange e kolosi. Ko ia polepoleʻanga. Kātaki mai fanga tokoua ʻo Loana. Haʻu pē ʻo tuʻu ho position. ʻOua toe haʻu ha taha, fanga tokoua pē ʻo Loana. Tuʻu mei he lahi taha ki he siʻi taha. Lana. Efiafi eni ko e manatu melie. Fafaʻangata feituʻu ko ʻAsione. Kole pē ke u fakatulou atu. ʻOku ou fokotuʻu pē mei hē, ʻoku ʻikai ke tonu ke u ʻi heni au. Ka ʻoku ou sio ki he fāmili ʻo e ʻOtu, ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni. Ko ia ai ʻoku ou fakafofongaʻi au. ʻOku ui pē ki he fānau ko eni au, ko e faʻē. ʻOku ou ʻilo pē hoku tuʻunga ko ia. Ko ʻeku ʻasi mai pē, they call me, fireman is coming. Fakatulou atu, kāinga Soakai. Ko hoku hingoa ko Siale Tōmasi. Fakakala ke au pani vaea ʻo tō e Kolomanitau. Fakatulou atu pē Soakai, kae ʻumaʻā e toenga kau fanongo. Fuoloa e tau taʻe koniseti. Tali, toka pē ho tokaʻanga. Ko e melieʻanga e moimoi ko eni, ko e tamaioʻeiki koe. Nau fetuʻutaki ange. ʻOtua, ko eni kuo hiki hoa Loana. ʻUluaki pē, fē siasi ʻoku fai ai. Lau kiʻi fakalongolongo. Meʻa mahuʻinga e melino. ʻUhinga ko ē ʻoku fai ko ē kolosi ko e polepoleʻanga. Ko e hiva ia ʻeku fineʻeiki. Ka ke ʻalu ki ha feituʻu, sio, sio pē he kolosi. Fai ha meʻa, fai pē he kolosi. ʻOua te ha meʻa te fai ha meʻa kehe. Ka lauʻi koe, lauʻi pē he kolosi, sio pē ki he kolosi. ʻOua te ha meʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē atu ke hiva e kolosi. Pea ʻoku ʻilo pē ki he fānau ko eni. Ka tuku hifo moutolu, tuku hifo pē he kolosi. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ia, ko e kolosi pē. Ko e meʻa ʻoku nau ui au, ko e fireman. Ko au ko e tuʻunga ʻoku ʻilo ai ko e matali ko eni. Pea ko e tali ko eni ʻe fai mai. Fai e siasi ko eni ko ē. Ko e pehē, koloa pē melino. Sio pē he kolosi. ʻOua te sio ha meʻa kehe. Koloa e melino. Ua. Fakamatala mai. Ngaahi meʻa ko ē ʻe fai. Ko e talaange. ʻOku ʻi ai pē ʻulumotuʻa Tali. ʻOku ʻi ai pē fahu ʻo Tali. Ko au ʻoku ʻi ai pē moʻoni. Ko e kuki ʻoku fai. Ko e talaange. ʻOku ou fanongo mo siasi. Fuofua malanga ia he siasi ko eni naʻe fai hoku ʻapi. ʻOku ou fanongo ai. Pea ki te fai kuki ia. Ko e pehē atu. Mou meʻa mautolu ki he tama kehe, tama siasi kehe. Te u kuki ʻa Tali moutolu. Ko e houngaʻia, hoʻomou afe mai mo Sīsū. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa kehe, sio pē kolosi. Ko ia ai, ko e manatu melie, te u ʻoange pē ki he taʻahine lahi, ke ne kamata. Lea nounou pē. ʻIkai ke mei hiki vave ʻa Tali ko hoʻomou ngāue. ʻAlo e tangata ʻoku ongosia. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku ke fai ha manatu melie. ʻOku pē ʻape taimi. Kapau te ma manatu melie. ʻE ʻosi e ʻaho ni, pongipongi. Ke lea pē. Mālō, Talifolau. Mālō e meʻa kotoa pē. Mālō hoʻo ʻofa ki hoʻo mātuʻa. Mālō hoʻo ʻofa meiate au ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha, aʻu ki heʻemau fānau, aʻu ki heʻemau fakamokopuna. Neongo pē ʻoku tala mai ʻe Fireman te mau lea kātoa, ka te fakafofonga atu pē mautolu. Ko e ʻuhinga ko e sio ki he taimi. Ko e kiʻi manatu melie pē te fai. Ko e lea ʻa Tali ne faʻa fai mai kiate kimautolu. Moimoi company is very expensive. Ke ke foʻi ʻa Tali ʻa taimi. Fāhengihengi, feʻunga. Tā holo. Fakatatahaʻi kimautolu he Sāpate kotoa pē. Naʻa ne hanga ʻo fakatatahaʻi kimautolu ʻo aʻu ki heʻemau fānau. Ka ko ʻene lea pē naʻe fai mai kiate au, Mele, ko koe ke lahi. ʻOfa, ʻofa, ʻoua te ke foʻi. Taimi lahi ʻoku faʻa faingataʻaʻia. Ko e ʻalu pē ʻa Tali, kuo pau pē ke ma talanoa. Pea ko e lea pē ʻa Tali, ʻofa. ʻOfa ʻia Kalo. ʻOfa ʻia Loana. ʻOfa. ʻOfa ki he sisters. Tautautefito ki he tuongaʻane. ʻOku sai mau tuʻu atu, tamaiki fefine ʻataʻatā pē. Ni ma ʻilo pe ko fē mau tuongaʻane, toko taha pē. Ka ko Tali, naʻa ne fua kātoa. Mau ngaahi fatongia ki heʻemau mātuʻa naʻe fai kātoa pē ʻe Tali. Ne hangē ia fakaʻapaʻapaʻi au. Ko e lahi. ʻO aʻu pē kia Kalo. Neongo ʻene faʻa kē mo Kalo. Ka ne ui pē ʻa Kalo ko hono toko. Lahi e ngaahi meʻa ʻe fai manatu ki ai. Mau fiefia pē. Tali is in a better place. Ko e polopolo. Fohiʻanga ʻi he laumālie mo e moʻoni. Mau salute atu Tali. Mau salute atu. Ko e kiʻi lea pē ʻoku fai. Mālō. ʻE lea fakaʻosi ʻe fai atu pē ʻe he hoa ʻo Tali. Kimuʻa ke u haʻu, ʻoku ou talaange, te u ʻalu mo Kalo. ʻIkai ke te confuse kinautolu. Ko ʻeku fānau foʻi ua tangata pē. Pasipasi ʻo tama na pasipasi, te u ʻalu mo Kalo, maʻu ʻena sister. I don't know where to start. My manatu melie to my husband would be, no words can explain the many things he's done for us. His presence will be dearly missed. Ka ʻoku ou nonga pē mo fiemālie mo Tali. Because, man, he's so blessed, he's lucky. I cry because of his presence that will be missed. But tears of joy that he's in heaven. And that's where we're all trying to get there. He's done so much for myself, our children, my family, his family. Not only did it stop with family, but with work colleagues that became family. And how he loved my eldest as his own. I'm grateful and thankful for the years that we've shared. That even though he's gone, the things that he loved, the people that he helped, it's still continuing. So just to The one thing that I said to him was, from last year when he heard Doctor Fotu Mokofisi, I remember driving home and there'll be like every second or third day where he says to me, where he tries to explain so I can understand, but he says he can't find the words from his understanding, from what he's received, from what was shared. It was something different. And that's where I seen the change in him. Up until the time he was gone, he still wasn't able to explain to me the message that he received. Driving here, the one thing that clings into my ear is two things. His last words are saying, "Our next meetup will be his birthday. Everyone will be here for his birthday. Turned 40 on Saturday." And then I said to him, "You've been waiting for Fotu to come the next time. And now he's here." And I believe in that. He made that sacrifice for us. So, my love, I love you. Rest easy. And the last thing, just to finish off, ʻemau manatu melie, is we're gonna get Sa to sing for us. Sa speaking. Say thank you to people. Thank you. Fuku tapu ko e kapasa, ʻia koe tau folau. Ko ia pē ʻa e ʻona pē mo e ʻū ngāueʻaki ʻa e tohi ni kia ʻo ʻa e moʻui ni ka ta usia ʻa ʻitāniti. Ko ho falafala ʻEiki te u fufū ʻia kulato. Ke ʻoua te u angahala kiate koe. Kae muimui atu he faiʻaki he Tohi Tapu, kae ke pehē ʻe tuʻa lupe ʻiate au. Ala mai ʻEiki kiate au. Tauhi au ke u tau maʻau. Ala mai koe ʻi pē meʻa kuo maʻu. Pukepuke atu pē ʻa hoʻo Tohi Tapu. Tali ʻoku mau tatau atu. ʻA ke folau ā. Mau fakamālō atu he meʻa kotoa pē, ke ʻofa mai ki he fāmili. Moʻoni pē, ke siʻi ongosia. Tau toki fetaulaki taha fakataha. Lēvela fakavaka tatau atu. Sai, ko e lolotonga ko e feʻiloaki ʻa e fāmili ko ena Luana. ʻI ai e kiʻi manatu melie mei he tafaʻaki ko eni ko ē ʻemau fineʻeiki. ʻOku ou kole pē kia Manase. Manase Poʻuha ke ne kātaki mai ʻo fai pē ha kiʻi lea nounou pē. Ka hili pē ki he kiʻi lea ʻa Manase, ʻoku ʻi ai e kiʻi fakafofonga mai ʻe mahalo mei he kaungā faikava pē ko ē ʻa Tali, ʻa ia ko e tukuange faingamālie ko ia kia Tēvita Vaka, ke ne hoko mai he tuʻa ko ia ʻo Manase. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ne kamata ʻaki ʻetau feohi he pongipongi ko eni, kae ʻatā mo e kiʻi faingamālie ko eni, fakaʻatā he MC ke u kau he kiʻi polokalama ʻo e fāmili. Pea te u ʻuluaki fakahoko atu pē hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko e motuʻa ko Manase Poʻuha mei he Houmatetefa, mei Fakakai Haʻapai. Pea ʻoku ou tui ko hoʻomou fanongo pē ki he hingoa ko eni, hangē ʻoku mou tāfuʻua homou loto, ʻo mou pehē ko e kiʻi kolo ʻoku kovi. Ka ko e kiʻi kolo lelei eni, ʻa ē ʻoku mau tupu ai. ʻeke mai he kakai ni ko e tokoua Manase Poʻuha ko ē naʻe fuʻu ʻi ʻAmelika, ʻoku ou talaange ʻio, ka naʻe ʻikai ko hoku tokoua ʻaʻaku. Ko e ʻuhinga ʻeku tui ʻeku ʻomi he MC ke u fakafofonga atu ʻa ʻElisiva. Ko ʻElisiva, ko e finemotuʻa ia pē maumau kolo. Ko e talu e kamata e meʻa fakaʻeiki ni, mo te fanongo ai pē ʻi he felemea. Fanongo ai pē he felemea mei he kamataʻanga ʻo aʻu pē ki he pō ni. ʻOku ʻikai ke kau ʻa fakakakai ia ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi hono ʻomi fakaʻatā he ke u kiʻi haʻu ʻo fakahā atu. Ko ʻElisiva ia ko e tupu ia mei he Houmatetefa. Pea naʻe ʻikai ke mou mei felemea ka ko e Houmatetefa. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ʻa Tali. ʻOku ou toki ʻilo pē ʻa Tali he kau folau mei Tonga. Naʻe ʻalu ange pē hoku hoa talamai, ko e mali ʻo Loana, ko ʻene faʻē mei Fakakai. Pea u ʻeke atu, ko ʻElisiva ʻoku siʻisiʻi ʻaupito, lahi ʻaupito ia ʻaʻau ia ʻi ai. Toki ō mai ʻo talamai ko ʻene tangataʻeiki motuʻa ko Fetuli mo Silia, pea u ʻilo leva ʻElisiva. Ka naʻe kiʻi siʻisiʻi pē ʻa ʻElisiva ʻe tau, ʻoku ou ʻilo kātoa e fānau ko ia, naʻa mau tupu kotoa pē ʻi motu. He ko e tupu ʻi motu, tau ʻilo ai pē ko e fāmili pē taha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻeku tuʻu, ʻikai toe ʻi ai haʻaku lea manatu melie ʻaʻaku. ʻIkai ke u ʻilo ʻa Tali, pea ʻikai ke mau maheni mo Tali. Kapau naʻa te ʻilo, ʻoku ou tui pē naʻa te ʻosi feʻiloaki mo Tali. Ka koeʻuhi ko e tupunga he ʻikai ke maheni, he ʻalu ʻa ʻElisiva mali ki felemea pea nau nofo ai pē, pea ko e ʻuhinga ia ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi ʻa Tali. Ka ʻoku ou tui ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai atu ha kiʻi manatu melie pē kia Tali. Neongo naʻe ʻikai ke u sio ʻia Tali. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe fāmili, fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko hoʻomou ngaahi manatu melie ʻoku fai kia Tali. He ko hai ʻe taʻemanatu melie ki he tokotaha naʻe ʻofa, pea naʻe tokoni he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou fie manatu melie pē mo fakamanatu kia kitautolu. Ka ʻi ai haʻatau manatu melie kia Tali, Manatu melie kia Sīsū. He ko Sīsū pē naʻa ne fai e ngāue lelei. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi māmani te ne fai ha ngāue lelei. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū, talaange ʻe Sīsū, hā e meʻa ʻoku mou ui au ko e lelei? ʻOku taha pē lelei ko e ʻOtua. Pea ko ʻeku manatu melie pē ia kiate koe Tali, hoʻo fononga ʻoku fai ni ʻikai ke ta maheni. Ko Sīsū naʻa ne fai e ngāue lelei ʻiate koe. Hoʻo ʻofa, mo hoʻo tokoni, mo e meʻa kotoa pē naʻa ke fai, ko Sīsū naʻa ne fai. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata ia te ne fai ha ngāue lelei. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe Loana, pea mo e kiʻi fānau. Pea ʻoku ou fakamanatu atu pē Loana kiate koe, ʻoku ʻikai ke ke paea mo hoʻo fānau. Kapau ʻoku te motu meia Sīsū, te te paea. Ka kuo ʻosi ʻa Tali ia. Ko e fononga ʻoku hoko atu, fononga ia mo Sīsū. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe paea he nofo mo Sīsū. Pea ko ʻeku lea moʻoni ia. ʻOua te tau faʻa fakakaukau, kuo ʻalu hoto husepāniti, mo ʻete fānau, pe ko ʻete tamai mo ʻete faʻē, pea te paea, ʻikai. Ko e tokotaha ko eni ko Sīsū Kalaisi, tatau he ʻaneafi, ʻaho ni pea taʻengata. Ko ia te tau fononga atu ai ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku talamai ʻe Sione vahe 14, veesi 6, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. He ʻikai ke tau ʻalu ki he Tamai taʻe fou pē ʻia Sīsū. Pea ko Sīsū ko ē ʻaneafi, ko ia pē he ʻaho ni, pea ko ia ʻe taʻengata, pea ko ia pē te tau fononga mai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, hono kotoa pē. ʻOfa lahi atu ki he siʻi kau faifekau, mou lava mai mei he potu kehekehe. Mo kimoutolu kotoa pē fāmili, mo siʻi kau ngāue ʻo Tali, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, he huafa ʻo Kalaisi. Pea fakatauange ki he ʻEiki, ko e hokohoko atu ʻetau ngaahi manatu melie kia Tali, fai pē kia Sīsū, he ko ia e kamataʻanga, pea mo e lolotonga, mo e kahaʻu, tuʻa ʻEiki ʻofa atu. Mālō. Fakatulou atu, Sakai. Fakatulou atu, Faifekau Kamaha, Faifekau. Tulou atu ki he pekia, Fahu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu, talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻAtā pea mo e motuʻa Tailoni. Fai ha kiʻi manatu melie. Taʻokete ko eni. Teʻeki ke fai ʻeku manatu melie, ke fakahoko atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko Tēvita Vaka Meilau. Tamai pea mei Lotofoa. Kau Vaihano, Vaini. Faʻē pea mei Vavaʻu, Laufuli. ʻOku ou manatu melie ki he tokotaha ko eni. Ke u kamata pē mei he talanoa ʻo Hina. Taimi ʻoku mau mamakava fakataha ai mo e pekia. Tangata ʻoku moʻui fiefia. Pea ko ʻene manako pē, ko e tā meʻa, pea mo e hiva. Talifolau Kovi Tupou. Fakafofongaʻi atu siʻo kaungā fononga kotoa pē he inu kava. Nau nofo mai pē mei mui mei hē. ʻOku nau ʻai au ke fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi manatu melie kiate koe. Mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Taimi naʻa tau feohi ai he talanoa ʻo Hina. Taha pē ʻeku manatu melie ki he tamai, ki he tokoua ko eni. Ko au foki kuo kia ma ma pikinga toto mo e tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ma feohi pē ʻi motu. Ma fepulingaki pē mei motu ʻo aʻu mai ki heni, ma fetaulaki heni. Ma fetaulaki he mamakava. Pea kole mai e tamaioʻeiki ko eni ke ʻoange muʻa tokoni ange ki heʻene ngāue. Ka naʻe ʻi ai pē ngāue naʻa nau fakakaungātāmaki ai. Kuo ʻalu leva lea ki he ongo mātuʻa naʻa ku nofo ai. Ko au te u hiki kia Tali. Ka mo Luana ʻo nofo ai. Ko e fakalele eni ki ngāue. He taimi naʻa ku hiki mai ki ai, fakalele ʻena ngāue, naʻe falala mai e tamaioʻeiki ko eni kiate au he fakahoko ʻene ngāue. ʻO aʻu pē taimi naʻe mahamahaki ai e tamaioʻeiki ko eni, te u kiʻi fakanounou atu pē, he kapau te u fakamatala ki he manatu melie ʻi he anga e manofo, ʻe siʻisiʻi e taimi. Ka te u toʻo ko e konga lalahi pē. ʻO aʻu pē ki he taimi naʻe mahamahaki ai e tokoua ko eni, kei tokoto ʻi loki. Hui mai e tamai ko eni, tokoua ko eni pea mei loto fale ke hū ange. Hū atu ʻo tangutu he sea, lea mai e tehina ko eni: Tēvita, ko au ʻikai ke u toe lava fakalele ʻeku ngāue. Kuo u ongoʻi kuo u mahamahaki. Mahalo ʻoku sai pē ke ke toe foki. Pea ʻoku ou lea, Tali, ʻoku ou tali lelei. Te foki pē ʻo tali ko au mai pē. Pea mei hē ha taimi ʻe toe lele ai hoʻo ngāue. Taimi naʻe mahamahaki ai e tokoua ko eni, naʻe ʻikai ke toe inu kava. Ko au pē naʻa ku ʻalu ʻo inu kava. Foki atu mei he inu kava, ʻoku tūʻulutui pē he sea mohe. Ko ʻene ongoʻi faingataʻaʻia ia. ʻIkai toe lava tokoto. Tūʻulutui pē ʻo punou ki he sea mohe ai. Taimi ko ē naʻe teʻeki ke u ʻilo ʻe au. Pea u pehē au ko ʻene lotu. Pea u hū ʻo mohe. Toki ʻilo pē ki mui. Tā ko ē ko e taimi ʻoku faingataʻaʻia ai ʻoku ʻikai ke toe siʻi lava tokoto. ʻOku tūʻulutui pē ʻo mohe. Talifolau kovi. ʻIkai ngalo ho fofonga ʻiate au. Neongo ʻoku ke tatau mai he hala fononga, ka ʻikai ngalo ho ʻofa. Pea mo ho hoa, mo hoʻo kiʻi fānau ʻiate au. Uike ko ē pea mālōlō ʻa e pekia he uike ʻe taha. Tā mai ʻa Talifolau kovi kiate au. Tēvita, ʻoku ke faingamālie ke ta fai ʻeku ngāue? Pea u pehē atu, ʻio. Seni ange he tehina ko eni e tuʻasila malele ʻaho Falaite. Pea ko e uike ʻe taha ko e ʻaho Mōnite. Toe tā ange pē tokoua ko eni. Tēvita, ʻoku ke faingamālie? Pea u tali ʻio pē ki he tokoua ko eni. Lele au ʻo tali mai mei he ngāue. Lele ange tokoua ko eni ʻoku ʻikai ke aʻu ange. Faingataʻaʻia he motorway. ʻAlu ange ai ʻema pule ngāue ʻo talanoa ange kiate au. Tēvita, lele muʻa ki he motorway, ʻoku faingataʻaʻia ʻeta tali Tupou. ʻOku ou lele mai. Lele mai ko eni ʻoku siʻi tokoto pē tamaioʻeiki ni. Hūfanga he fakatapu he loto hala. Kae fetakai e kau neesi hono feingaʻi ke ake, ʻikai pē toe ʻi ai ha ake. Ko haʻu pē ʻo tuʻu atu he tafaʻaki, ui atu pē siʻono hingoa. ʻIkai pē toe felāveʻi ha meʻa. ʻO aʻu pē ʻo ʻave ki falemahaki. ʻAlu atu pē ʻo ʻuma ki hono fofonga. ʻIkai pē ke ne toe ʻilo ha meʻa. Ko e manatu melie ia ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ni ki he tokoua ko eni. Pea ko ʻeku potoʻanga ia he ngāue he sima, ko e tokoua ko eni, ko ʻeku faiako eni he sima. Ko ia naʻa ne akoʻi au. Fakamālō lahi atu siʻi ngaahi fāmili, ʻEtuate, kae ʻumaʻā Sela, fanga tokoua kotoa pē ʻa Tali, fanga tokoua ʻa Luana. ʻOfa lahi atu kiate koe Luana, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Siʻi mālō ʻaupito ʻa e meʻa kotoa pē mou ʻofa ʻiate au. Taimi lahi ʻetau nofo. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻilo ha taimi ʻoku ʻi ai ha ʻulungaanga ʻe taha ʻa e tamaioʻeiki ko eni. He anga e manofo. Tangata naʻe hanga lelei. ʻIkai ke u ʻilo ha taimi naʻe ʻita ai. He anga e manofo. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu Tali kiate koe, Teuahofolau. ʻOfa lahi atu kiate koe, kau mai, kau inu kava. Leva malanga tuʻa ʻofa atu. Mou houʻeiki mo e kāinga, mou kātaki fakamolemole pē, kuo mou ngaloa pē ke fakamanatu atu, ko e 12 pē ko e tāpuni ia ʻetau, ʻa e meʻa, ko e toki fakakātaki fakamolemole pē, ko e toki fakahā mai eni ka ko e kole atu pē ke tau kau ke feʻiloaki, kuo pau pē ke tau tulituli ki he taimi. Ka ʻi he faingamālie ko eni, ʻa ia ʻe tāpuni ʻa e puha, pea fakahoko leva e malangaʻi ʻo e tokotaha ko eni he kau faifekau, pea ka ʻoku ou loto pē ko e kiʻi faingamālie ko eni, ʻoku ou loto pē ke ʻoange he lolotonga ko eni ʻetau feʻiloaki ko eni, ha kiʻi miniti siʻi pē maʻa e tokoni palesiteni siteiki, ʻoku ne tokangaʻi ʻa e falelotu ko eni mo e tokotaha ʻoku ne tokangaʻi ʻa Tali he taimi naʻa ne haʻu tuʻo taha ai ki he lotu. ʻOku ou ʻilo pē naʻe ʻikai ke fuʻu tuʻo lahi e haʻu e tokotaha ko eni ki he lotu, ka ʻoku ou kole pē ki he palesiteni ko eni, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ke ʻoange kiate ia, ko ʻene fakafaingamālie e falelotu ko eni ke fakahoko ai e kiʻi polokalama ko eni. Ka ʻoku ou kole atu he houʻeiki mo e kāinga ke tau feʻiloaki, Te tau tulituli pē ʻetau taimi, ko ia ʻoku kole atu ko e 12 pē, ko ʻene tāpuni ʻa e puha. Mālō. Te u fakatulou atu ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻoatu fakaʻapaʻapa heni ki he fahu. Ko e ope ia mei he fakaʻeiki. Fakaʻapaʻapa heni ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. Koeʻuhi ko ʻetau ʻi heni ko ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he tamaioʻeiki ni, naʻa ne hoko ko ha tamai, naʻa ne hoko ko ha husepāniti ki he kiʻi fāmili ko eni. ʻOku ou fakamālō ʻaupito koeʻuhi ko e faingamālie kuo tuku mai ki he fāmili. Ke fai ha kiʻi lea ʻo fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ni. Tamaioʻeiki ni naʻe tupu ʻi ha fāmili naʻa nau moʻui ʻaki e lotu. Pea neongo naʻe tupu e tamaioʻeiki ni pea ne fai haʻane ngaahi fili, ka ko e muʻotuku ʻene moʻui, naʻa ne foki mai pē ki he siasi naʻe tupu ai. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni ai he pongipongi ko eni. Ko hoku hingoa ko Kalisitiane Taufa. ʻE fakateunga ʻaki au e hoko ko ha tokoni palesiteni siteiki ʻi he vāhenga ko eni ʻo Lōkani. ʻOku kiʻi manatu melie ki he tamaioʻeiki ni, naʻa ku feohi pē mo ia ʻi Senē, tau toki hiki mai ki he vāhenga Kuinisilani. Ka ʻi he ʻOkatopa 2025 naʻe kiʻi fokoutua e tamaioʻeiki ni. Pea u tohi atu pē he Facebook ki ai pe ʻoku fēfē, pea ne talamai ʻoku faingamālie pē meʻa kotoa. Taʻu ni kuo ne tatau mai. Ka ʻoku haʻu ha fakakaukau kiate au ʻi he moʻui e tamaioʻeiki ni. Fakakaukau ki he talanoa ko ia ʻoku tau angamaheni ʻetau fanongo ki ai, e foha maumau koloa. ʻI he taimi naʻa ne ʻalu atu ai ki heʻene tamai, ʻo ne kole kiate ia ke ʻomi ʻaʻana. Pea naʻa ne fai ʻaki ia ʻene ngaahi fakakaukau, ʻo ne ʻalu mavahe ai mei hono ʻapi. Tali, naʻa ke hoko ko ha tamaioʻeiki. Naʻe papitaiso koe ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI he 2009, naʻe foaki ai ho pule tapu ke ke hoko ko ha taulaʻeiki faka-Melekisēteki. Neongo naʻa ke fai ho ngaahi fili ʻo hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ka ko e ʻaho ni, ʻoku ke foki mai ki he ʻapisiasi naʻe papi ai koe, pea naʻe moʻui ʻaki ai ho fāmili talu hoʻo tupu hake. Kāingalotu, pea pehē ki he fāmili, pea pehē ki he kau taki lotu. ʻOku tau ʻi heni koeʻuhi ko ha foha, pe ko ha tamai, ke tau fai ha ngaahi fakaʻapaʻapa makehe kiate ia. Tali, ʻofa atu kiate koe, ko e kiʻi fakaongoongo pē ki he kiʻi mataʻiō naʻa ke talamai te ke ala ongoongo ange. Ka ʻoku ou ʻilo pē, mahalo pē toki ʻalu hake ʻa Sāleka ʻo ʻomai e kiʻi mataʻiō ko ia. Kāingalotu, pehē ki he fāmili. ʻOku ʻikai te tau lau siasi. Ka ʻoku ou fakamoʻoni ko e siasi eni ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe ʻulu ki he siasi ni. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu ko e kau taki lotu. Pea pehē ki he pīsope. Neongo, hangē ko e ngaahi fakalave naʻa lave ke tau lave ki ai kimuʻa. Neongo he holo e tamaioʻeiki ni, ka ʻoku kei tohitongi pē ʻa ʻene mēmipa ʻi heʻene hoko ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI he uooti Pākuliti Ua, ʻo e Siteiki Lōkani. ʻOfa lahi atu ki he fahu, ʻofa lahi atu ki he hoa, kae ʻumaʻā ki he fānau paea ni. Faingataʻa ʻoku huki tonu ʻi homou loto fale. ʻOfa atu eni ki he tokoua ʻo Tī Tupou. ʻI he fetuʻutaki mai e tamaioʻeiki ni, koeʻuhi ko e falelotu ni. Naʻe ʻosi hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo tofa faingamālie ke lava ai e falelotu ni, ke faingamālie e falelotu ni koeʻuhi ko e meʻafāʻiki e tamaioʻeiki ni. ʻOku ou fie fakamoʻoni mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻofa atu eni ki he kau faifekau nau meʻa ʻi muʻa ko eni. Ko e kole fakamolemole kapau ko ha ngaahi tōʻonga, mo ha tōnounou e fua fatongia ʻoku mau fai. Mou kātaki ʻo fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻOku ou fai eni pē ʻi he loto māʻulalo moʻoni mei he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. fononga, faingataʻa, Sihova ʻoku ne tauvaʻa au, faingataʻa, ke Sihova, ʻo hangē ko Selusalema, ko e angahala, tukutuku, ʻOtua, moʻoni ai, folofola, ʻe hotau fakalaʻanga. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu kotoa pē kuo ʻaofaki ʻi fale ni. ʻAtā ke fakahoko atu ʻa e polokalama fakaʻosi pea mo e pekia. Ka ko e fai ʻa hono malanga. ʻI he fakaʻosiʻosi ʻo Sune ʻo e taʻu ni naʻe fai ange ha telefoni mei ʻAositelēlia ni, mei a Toketā Fotu Mokofisi, ʻoku ou fokoutua ʻi Nuʻusila. Pea ko e telefoni, teuteu te tau ō ki Brisbane, fekau ʻa e ʻOtua ki ai. Uike kuo ʻosi, toe fakapapauʻi ange ʻa e telefoni, tā ko e fekau ki Brisbane ni hiki ʻa e tamai ko eni. Ma toki lele mai pē ʻaneafi mo e motuʻa faifekau ʻe taha ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni ne fai ange ai ʻa e telefoni. Motuʻa ʻoku ne fakahohaʻasi kimoutolu he ʻaho ni ko Siosiua Leakona Talakai. Naʻa ku toki laveʻi pē ʻanepō ko e pekia pea mei he ʻEsi ko Maʻafu. Kātoa ki Pouono. Naʻa ke lave ʻanenai ki he hingoa Teleita. Pea u fakaongoongo ai pe ko e hā e felāveʻi ʻa Teleita mo e pekia. Ko Teleita naʻe ʻi ai hono ongo tehina ʻe ua, Mele Fisilau mo ʻAna Kafoʻatu. Ko hona fanga tuongaʻane naʻe toko fā. Ko e lahi taha ko Malakai Siolaʻa. Hoko ki ai e tangata ko ʻAkuila Fita Loloko. Siʻi taha he fānau tangata, pea ko e siʻi taha he fānau ko Sione Fifita. Ko e kui ia e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Pea ko e hā ʻetau felāveʻi ʻo hoʻo meʻa mai ko ena. Ka ko Malakai Siolaʻa naʻe hanga ʻe Fielakepa ʻo fakanofo ai e Soakai. Ko e tamai foki ia ʻa Mele Moala. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou mahino atu. Pea tā ko e fekau ia ʻa e toketā ke mau lele mai ki heni, ka ʻoku ʻi ai pē ʻeku kaunga pea mo ʻEtuate ki he pekia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Felemea, ko e fakahinohino ko ē ʻa e Tohi Tapu naʻe pehē, ʻoua ʻe mali ki ha muli, kae mali pē he matakali ko ē ʻo e kakai Siu. Ngaahi Felemea ia ʻo kiʻi liliu e foʻi ʻai, ʻo mali pē nautolu he fāmili. Felemea, ʻuhinga ke lau e Tohi Tapu ke mahino. Ka ʻoku ou fakamālō atu. Mālō e nofoʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki. Tuku ange haʻamau faingamālie pea mo e kosipeli ke fakaleluʻaki ʻa e taufa kuo tō he ʻEsi ko Maʻafu. Ko ʻetau polokalama. Ka hili ʻeku lau atu e himi ko eni, ʻe hoko atu ʻa e lotu. Palōfita ko Simione Leveni. Pea hoko atu pē mo e lēsoni. Fai atu he faifekau ʻi ʻAositelēlia ni pē, Sesimoni Kafa. Pea fakamolemole fai mai lotu ʻa e ʻEiki, hili ia pea fai mo e himi ʻe he faifekau naʻa mau ō mai pea mei Nuʻusila ko Hesekaia Lomu. Pea te u ʻoange ʻa e faingamālie ki he toketā ke fai ʻetau malanga, pea toki fai ʻetau himi tuku. Ko e 560 ʻo e himi ke fai ʻaki haʻatau lotu. Kātaki ko e 540 ʻe Felemea. Talanoa e himi ko eni. Ko e mate kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻalu ki hēvani, ko e mate kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻalu ki heli. Ka ko e ʻalu ki hēvani mo e ʻalu ki heli, ko koe ʻoku ke pule ki ai. Pea talamai ʻe he himi ko eni, fie fakasio ki he kau hao ko ē ki hēvani. Ka ko e ʻaho ni, kosipeli ia naʻe fakaafeʻi ai kimoutolu ʻe he pekia. Talisiʻi e fakasio ki hēvani, he kuo ʻosi ʻi heni e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakasio ʻi ʻapi ʻa e maʻa ʻa e moʻui fakaʻotua. Fakasio ʻi ʻapi e maʻa ʻe nima he paʻanga. Fakasio ʻi ʻapi e maʻa ʻe nima he koloa, maʻa he meʻakai. ʻE toki maʻa e nima ʻo ka maʻa e loto, pea ʻe toki maʻa e loto ʻo ka pule ʻa Sīsū. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao ki he langi, pe ʻoku fēfē ʻa ʻenau nofo. Mai ki he kau mālōlō kuo hao ki he, pe fēfē ʻenau nofo. Fakasio ʻenau nofo ke ʻilo e meʻa ko eni. ʻUluaki ko ʻenau talanoa, ua, ko e fiefia e nofo ko ē he ʻalofi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hano fiefia. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, ʻe nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. ʻIlo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau. ʻE nofo langilangiʻia, nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Tau toki hiva ki he fā. Kuo futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Nau moʻui ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa moʻui ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea. Ko e taʻataʻa ne tafea. Ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko Sīsū. Maʻu ia honau loto. ʻO nau molomolo mui vaʻe ki honau takimuʻa. Nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo mui vaʻe. ki honau takimuʻa. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo tau fou he fuʻu mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Fakamālō ki he ʻEiki he tofa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ia ʻe ʻOtua, naʻa ke hanga ʻo fakatupu ʻa langi mo māmani, pea ʻoku fakahā ʻi he ʻatā ʻa e ngāue ʻa ho nima. Pea ʻoku fotu pea fakaʻofoʻofa fakateunga kotoa pē kuo ke fai he langi na, pea pehē ki māmani, pea ʻoku mau fiefia ke tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki ho ʻAfio. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻaho fakafiefia eni. Ko e ʻaho fakafiefia ʻe ʻOtua ko e fakamoʻoni ki he folofola naʻa ke folofola ʻaki ʻa ʻAisea. Ko au ʻoku ou tala meʻa foʻou. Pea ʻoku teʻeki ai ke fisiki hake, kuo u tuku ke mou fanongo ki ai. Fakafetaʻi lahi ʻe ʻOtua. Hangē ko e tala kuo mau fanongo ki ai, naʻe ʻuluaki fanongonongo ia he māhina ʻe ono kimuʻa. Naʻe ʻuluaki talaki ia kimuʻa ke mau fanongo ki ai. Teʻeki ai ke fisiki hake ʻa e ʻaho ni. Pea kuo hoko mai ʻa e ʻaho ni ko ʻemau ʻi heni ʻe ʻOtua, ke mau fakamoʻoni e folofola naʻa ke fai. Teʻeki ai ke fisiki mai kuo ke hanga ʻo tuku ke mau fanongo ki ai. Pehē tofu pē ʻe ʻOtua, ʻemau fiefia mo e fakafetaʻi ki ho ʻAfio, ʻa e ʻomi kelesi mo e ʻomi tāpuaki kuo ke fai kiate kimautolu he fonongaʻanga moʻui ʻoku mau ʻi ai. Mau ʻilo pē ʻe ʻOtua, ʻa e fononga ʻoku mau fai ʻemau ʻalu mo foki, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku ke tokanga mai ki ai. Ko e meʻa ʻoku ke fakaʻamua ke mau foki atu kiate koe, hangē ko e tala kuo fai ʻe he folofola. Neongo pē pe ko e monū, pe ko e mala, pe ko e lelei, pe ko e kovi, pe ko e fiefia, pe ko e mamahi, ʻe hoko mai ʻi homau ʻaho. Fakafetaʻi ʻOtua, kuo ke hanga ʻo ui kimautolu ke mau foki atu pē kiate koe. Ko koe pē te ke fai homau fakalelei. Ko koe pē te ke fai homau fakamolemoleʻi. Pea mau fiefia ke fakafetaʻi kiate koe, ʻe ʻOtua, he pongipongi fakakoloa ko eni. Kuo ke toe hanga ʻo fakaʻatā kimautolu ke ongo atu homau leʻo ʻemau fiefia mo fakamālōʻia hoʻo ʻofa mo tauhi kuo fai kiate kimautolu. Neongo pē ʻemau nofo ʻi he ngaahi potu kehekehe, ka mau fakamoʻoni e lea kuo fai ʻe he Saame, ko homau tauhi ko Sihova, ʻe ʻikai te mau masiva. Pea neongo ʻemau nofo he vaha folau, ka mau ʻilo hoʻo ʻofa ʻoku ke tulimui ʻiate kimautolu ʻi he kaveinga pē ko ia ʻe taha ke fakamoʻui kimautolu. Ko ia e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, mau lotu hapai atu ʻOtua ʻa e folofola mo e teu he ʻaho ko eni. Meʻa mahuʻinga ʻe ʻOtua, hangē ko e tala kuo fai ʻe he folofola. Ko hoʻo folofola ʻoku ofi ʻaupito, ʻoku ʻikai ke faingataʻa, ʻoku ʻikai ke mamaʻo, ʻoku ʻikai ke ʻi he langi ke mau ko hai ʻalu hake ʻo hifo maʻa kimautolu. Ko hai ʻoku ʻi he tuʻa langi ke ne hanga ʻo ʻalu ʻo ʻomai. Tala mai he folofola, ko e folofola ʻoku ofi ʻaupito, ʻoku ʻi ho ngutu, pea ʻoku ʻi ho loto, ke ke fai ki ai. Pea ko e ui ia ʻa e ʻaho ko eni, ʻe ʻOtua, mahuʻinga, ʻemau tali koe Sīsū ko e foʻi moʻui ke ke hū mai, Ko koe ia te ke hū mai pea fai homau fakakoloa. Ko koe ia te ke hū mai pea mau fakaongo kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē. Pea moʻoni e folofola ʻoku tala, ko e hā e meʻa te mau fanongo ki ai ʻi homau loto, pea lea ʻaki homau ngutu, pea tala mai ʻe Maʻake vahe 13 veesi 11. ʻOku ʻikai ko au ʻoku lea, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe lea ʻo ʻalu atu mei hoku ngutu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku pehē e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, mau ʻi heni mo e fāmili, pehē ki he siasi, mau fakafetaʻi lahi ʻOtua, ko e ui tangata kuo ke fai he ʻaho ko eni. Ko e ui tangata ʻe ʻOtua, ko koe pē naʻa ke fai hono teu. Ko koe pē naʻa ke fai hono fakateunga ia ʻaki ʻa e lelei kotoa pē kuo mau fanongo hono talanoa. Ka ko hai naʻa ne hanga fakamataʻi? ʻIkai ko koe Sīsū naʻa ke fakatupu ʻi loto ʻiate ia ʻa e ngaahi lelei kotoa ko ia. Pea ʻoku mau patapata ai he ʻaho ko eni, ʻi heʻemau fanongo ki he manatu melie kotoa pē, nau tala ʻa e lelei kotoa pē. Tala mai ʻe Sīsū ko e lelei ʻoku haʻu taha pē mei he ʻOtua. Pea ʻoku mau fiefia ai ke fakafetaʻi kiate koe ʻi he ʻofa lahi mo ke tauhi kuo ke ʻomi ha tamaioʻeiki, ne hoko ko e tamai, ne hoko ko e husepāniti ʻi he fāmili ko eni. Pea ʻoku mau lotu he houa ko eni ʻo fakamālō mo fakafetaʻi ʻemau koloa. Ko ʻemau ʻi heni pē ʻOtua ke mau kaungā fakamoʻoni ki he tala kuo fai he folofola. ʻI ai e ʻaho te mau moʻui, pea ʻi ai e ʻaho ke mau mate ai. Ko e ʻaho ni ʻe ʻOtua mau ʻi heni ʻo fakamoʻoni ki he ʻofa kuo ke fai, kuo pau ke mau hala fou kotoa ai ko e hala kuo pau. Tamai Māfimafi, mau lotu hapai atu kiate koe fāmili, ʻa e uitou, pea pehē ki he fānau. Pea mo e mahuʻinga mo ʻemau fiefia ke hapai atu kiate koe ki he fāmili ko eni. Ke fakamahino ʻoku ʻikai ke mau faʻa nofo paea he fonua he taimi ʻoku mau nofo ai he malumalu ʻo ʻao ʻe ʻOtua. Mau lotu hapai atu kiate koe ke mau ʻilo, ko koe homau tauhi, pea kapau ko koe homau tauhi, ko e hā mau lau paea ai. ʻAlā Tamai, ʻaloʻofa mai tāpuekina e fāmili, pea pehē foki ki he kau kimautolu kotoa pē ʻoku mau kātoa heni. Ke mau kau kotoa pē fakamoʻoni ki he ʻofa kuo ke fai. Hoʻo ʻofa kuo ke tauhi fai kiate kimautolu ke mau ʻi heni. ʻO fakamālōʻia ʻofa kuo ke tauhi, fakahaaʻi ʻaho ni ʻemau houngaʻia. ʻI heni ai kāingalotu kotoa pē mo e fāmili. Ke fakahaaʻi ʻemau fakahaaʻi fakafetaʻi kiate koe. Hāʻele mai Laumālie ʻo fai fakakakato e feohiʻanga ʻa e ʻaho ko eni. Fakakakato e polokalama ki malaʻe. Pea pehē foki ʻOtua kiate kinautolu kotoa pē, kuo nau lava mai mei he ngaahi siteiti, pe lava mai mei muli, mau lotu hapai atu ʻEiki, fakakakato, ʻikai ke ngata he fakakakato fatongia ʻo e ʻaho ni, pea pehē kiate kinautolu kuo nau lava mai. Fai ai ko e ʻOtua hano fakakakato e feohiʻanga ko eni ke mau nofo kotoa pē hoko e fānau, ka ke ʻafio mai ko homau ʻOtua. Mau kole kotoa pē ngaahi mālō ni ʻi ho ʻAlo, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke ʻomai hoʻo pule ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi he Angahala ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakamoʻui kimautolu mei he kovi, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e kolōlia ʻo taʻengata. ʻe ngata. ʻĒmeni. Lēsoni lau maʻatautolu he ʻaho ko eni ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli hono tohi ʻe Mātiu, vahe 16, te u lau atu pea mei he 13 ʻi heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea kuo aʻu ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo Sesalia Filipai, naʻa ne fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ko hai nai ʻa e Fānautama ʻa Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau pehē, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ka ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻa Saimone Pita, ʻo ne pehē, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Ha monūʻia ā ka ko koe, ʻe Saimone Pā-Siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo toto naʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita, pe maka koe. Pea ʻi he funga maka ni kuo u langa ai hoku siasi. Pea ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ʻi hēvani. Naʻa ne toki tapou ki he kau ako, ke ʻoua te nau fakahā ki ha taha ko ia ia ʻa e Mīsaia. Naʻe kamata mei he taimi ko ia ʻa e fakahā ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ʻa e pau ke ne ʻalu atu ki Selusalema, pea ke lahi hono fakamamahiʻi ʻe he kau mātuʻa, mo e houʻeiki taulaʻeiki, mo e kau sikalaipe, pea ke tāmateʻi, pea ke fokotuʻu hake ʻi hono ʻaho tolu. Pea ʻave ia ʻe Pita, ʻo ne hanga ʻo valoki ki ai, ʻo pehē, Mole ke mamaʻo, ʻEiki, ʻe ʻikai ʻaupito hoko ha meʻa pehē kiate koe. Ka ka tafoki ia ʻo lea kia Pita, Tuʻu ki mui, Sētane, ko hoku tūkiaʻanga koe. He ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakaeʻotua ʻoku sio ki ai ho loto, ka ko e ngaahi meʻa fakaetangata. Pea toki lea ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke fakahaofi ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Pea ko ia te ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko ʻene kalofakiʻi ia. He ka ne faifai pea maʻu ʻe ha tangata ʻa māmani kātoa ʻi heʻene ngāue, kae mole ai ʻene moʻui, ko e hā tuʻu ha meʻa kuo ne lava? Pe ko e hā ha meʻa ʻe ʻatu ʻe he tangata ke fakatau ʻaki mai ʻene moʻui? He ʻoku nānāfaki hāʻele mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata, kuo ne ʻai ʻa e nāunau ʻo ʻene ʻEiki, pea haʻofia ia ʻe heʻene kau ʻāngelo, pea ne toki ʻange ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻo kinautolu ʻoku tuʻutuʻu heni, ʻa ia ʻe ʻikai te nau momoʻi lave ki he mate, kae ʻoua ke nau mamata ki he Fānautama ʻa Tangata ʻoku ne hāʻele fakapuleʻanga mai. ʻĒmeni. Ko e folofola himi. Hono ua te tau ngāueʻaki kimuʻa ʻetau malanga. Hono 508 ʻo e himi. 508 ʻo e himi. Hono fakalea: Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki he teleʻa, potu ʻo e vaivai mo taʻemaʻu ha meʻa, te ke muimui ʻo kātaki fiefia. Ko e hala ia ki he kolōlia. Muimui, te te muimui. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te u ʻalu ai. Te u lau ʻa e ua, kae toki hiva mai e tolu. Ka ʻalu hake hoku ʻEiki he moʻunga, potu ngaongao, ʻo ʻi ai pē ʻa e ʻOtua, te te muimui ʻo kātaki ke manavahē. Tamai, faʻē, kāinga kotoa, muimui. Te u lau tolu, ka ʻalu hifo hoku ʻEiki ki he vai, potu he poloi, ʻe papitaiso afi, te te hifo foki ʻo te muimui atu, kehe pē ke u tuʻu ʻa e lupe ʻia au. Te u lau atu ʻa e fā mo e nima, fakamolemole toki hiva mai ono. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki he toafa, ki he moʻunga ʻi he ʻahiʻahi faingataʻa, ʻe ʻikai te u tuka ki he tokotaha kovi, te tuʻu mo Sīsū ʻi he lau ʻa e tohi. Ka ʻalu tuʻa hoku ʻEiki, fua he kolosi, ko e taha pani ia te te fua foki ʻa e kavenga kuo ʻomi. ʻE ʻikai te u kalo ʻi he ongo kovi. ʻI he veesi fakaʻosi, ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki ha meʻa hake he moʻunga na, pe hifo ha teleʻa, te te muimui, ʻo ʻikai te u fehuʻia. Te ne toki tonu ʻi he monūʻia. Muimui, te te muimui. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala taau ke mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū. Muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kuo aofaki ʻaki ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻAlangata ia te kita fai ki tuʻa maʻu atu. Fakakakato e fatongia folofola ʻo e meʻa fai ki he ʻaho ko eni. Ke nofo pē ʻo tō nofoʻanga ʻo fanongo. Ngaahi tālanga ʻoku fai. Ko e fetāpaki pē ʻa e kauvai ki he kauvai. Ko e talatala pē kāinga, ka ne ʻikai ʻa faʻē, he ʻikai ʻa tamai. Bishop Vea. Tala foki ia Huni ʻo Fonuamalu, ko e Kukuvalu pea mo e Siale pea mo e Huni. Ka ko hotau kauvai, naʻe tuʻu ʻaki he mātuʻa ʻa e Kaute pea mo e Kaloni Kakala. Ko e fakatahaʻi mai ʻa e ongo lanu, tupuʻa ʻa e ongo kolo ko eni. He ko e lanu ʻa Ngeinga, ko e lanu ʻa Felemea, ko e lanu ʻa Sisi. Tānaki ʻa e Ngeinga pea mo e Kulokula, ʻoku maʻu ai ʻa e lanu ko e Poloʻuto, ko e lanu moli. Ka ke huʻi e Ngeinga pea mo e Kulokula, ʻoku maʻu ai e lanu hēvani, ko e lanu moli. Kimuʻa pea malama mai e laʻā, ʻoku ʻi ai e lanu ʻoku ui ko e lanu tailulu. ʻA e hā ʻa e laʻā pea toki malama mai, ko e lanu momoho. He ko e lanu moli, ko e lanu ʻa hēvani, kau tangata mo e kau fefine. Ko e taimi ʻoku toki poloʻuto ai e mango, toki poloʻuto ai e lesi, pea mo e ʻakau fua natula, ko e taimi ʻa e ʻOtua. Kaveinga fakahoa ʻa e malanga ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā ia he veesi 24. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki e ongo lea naʻa ʻaonga pē ki heʻetau fānau. ʻI he veesi 24 ʻi he lea naʻe fai ʻe Sīsū. If any man will be my disciple, let him deny himself, take up his cross daily, and follow me. Folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou laveʻi ko e tohi eni ʻoku fefusiaki lahi taha ʻa māmani. Tohi ko eni, ko e tohi ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai, ki hono fānau. Ko e tohi lao, ko e tohi fakamaau. Ka tau taʻetokanga hono fakaʻuhinga e tohi ko eni, ko e hala ki heʻetau moʻui ʻoku ua pē. Ko e fiefia, pe ko e mamahi. Jesus took his apostles to Caesarea Philippi, and he asked a question. Who do men think that I, the Son of Man, am? The answer came, some say that you're John the Baptist. Some say that you're Jeremiah. Or even Elijah, or one of the prophets. Ko e feinga eni ʻa Sīsū ʻi he folofola ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻuhinga naʻe haʻu ai ki māmani. Ka naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ke mahino ki heʻene kau ākonga ke nau ʻuluaki ʻilo, who is he? Kapau ʻoku ʻi ai ha tangata te tau muimui ki ai, kuo pau ke fai ʻeta hūfekake ke ta ʻilo ko hai te ta muimui ki ai. Ko e tali ko ē naʻe fai mai ʻe Pita, "Thou art the Christ, the Son of the living God." The Christ ʻo Kristo faka-Kalisi, hono liliu faka-Hepelū, ko e HaMashiach. Pea ko e HaMashiach, ko e tuʻi kuo pani. That's the true identity of Jesus Christ. He is an anointed king. Ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Blessed art thou, Peter, Bar Jonah, ko e foha ʻo Sōnasi. Ko koe ko Petros, he ko e Pita ko e fanga kiʻi foʻi maka. Ka ʻi he fuʻu maka kuo ke puʻaki mai, ʻa e maka ʻoku hē ai e konga lahi ʻo māmani, ʻo pehē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua e siasi ʻa Pita. Selemaia vahe 17 veesi 5, malaʻia ha tangata ʻe falala ki ha tangata. Ko e lea ena ʻa Sihova. Ko e malaʻia ha tangata ʻe muimui ha tangata. He ko e tangata ʻoku ʻauha, pea ʻoku mate. Ko e ʻuhinga lea ʻa Sīsū. ʻI he fuʻu maka kuo ke puʻaki mai Pita. Ko koe ko e Petros. Ka ko e fuʻu Petra koe. Ko e fuʻu maka tuʻu. Thou art the Christ, the Son of the living God. Pea ʻi he fuʻu maka ko ia, te u fokotuʻu ai hoku puleʻanga he māmani ko eni. Puleʻanga naʻe lea ki ai ʻa Taniela, vahe 2 veesi 44. ʻE fokotuʻu e puleʻanga, ʻikai ko ha puleʻanga ʻe ʻauha, ka ko e puleʻanga tuʻuloa. Hē ai ʻa māmani, ngaahi siasi ʻoku nau pehē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua e siasi ʻa Pita. Veesi 16 pē ʻoku lea mai ʻa Pita, "Thou art the Christ, the Son of the living God." Veesi 23 pē ʻoku lea ʻa Sīsū, "Get behind me, Satan." Feinga Pita ia ke pukepuke ʻa e feohi ʻa e kakano, ko e taʻefiemavae. Ka talaange ʻe Sīsū, ʻoku ke tokanga koe he meʻa ʻa e tangata mo e kakano. ʻOku ʻikai te ke tokanga he meʻa ʻa e ʻOtua. Ngalo ʻia Pita e lea ʻa Sīsū. Kuo pau ke u ʻalu ki Selusalema. Kuo pau ke fakamamahiʻi au. Kuo pau ke u mate. Pea te u toe tuʻu. ʻOku fakatokangaʻi he talanoa e meʻa ko eni. Ui Sētane ʻa Sīsū kia Pita. Mātiu vahe 16 veesi 23. Mātiu vahe 50, vahe 20 veesi 50. Kuo ui friend ʻa Sīsū kia Siutasi. Why? Haʻu ʻa Siutasi, pea mo e kau sōtia ke ʻave ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū, "Friend, why cometh?" Ko e fiefia ʻa Sīsū, ko e haʻu ʻa Siutasi, fai mo ʻakahi ʻa Sīsū ke aʻu ki he taumuʻa naʻe haʻu ki māmani, ke aʻu ki he kolosi. Kae feinga Pita ke taʻofi ʻa Sīsū mei aʻu ki he meʻa naʻe totonu ke haʻu ki ai. Mātiu vahe 4 pē eni, lolotonga e ʻaukai ʻa Sīsū ʻaho 40, kuo haʻu e tēvolo. Kapau te ke punou kiate au, te u ʻoatu hoku puleʻanga maʻau. Pea ʻikai te ke toe fiemaʻu ke ke ʻalu koe ki he kolosi. Ko e ʻuhinga ia e lea ʻa Sīsū. ʻOsi pē lea ʻa Sētane, kuo toe hū ʻa Sētane ʻia Pita. Ke taʻofi ʻa Sīsū mei he kolosi. Kau tangata mo e kau fefine, ko ʻetau fononga. ʻOku tau fononga mo e kau Pita, ʻoku tau fononga mo e kau Siutasi. Luana, ko e māvae ko e meʻa ʻoku ongo. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke mahino e palani maʻa mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. No man can escape. Ko hota ikuʻanga pē. Ka ko e lea ʻa Paula ʻia Filipai vahe 12 veesi 2, talaange ʻe Paula. Vahe 2 veesi 12. Work out your salvation through fear and trembling. Ko e tatau tuʻo eni, ʻosi lava e ngāue ʻa e pekia. Fakakaukau ʻe koe mo au hota fakamoʻui. Take up your cross daily. Ko e kolosi, ko e taukete ko eni Pīsope, kolosi. Nowadays, ko e kolosi, it's a symbol of faith, symbol of Christianity. It's a symbol of hope. But in the first century, it's the most, ko e founga fakamamahi taha ia ki hono tāmateʻi ʻo e tangata naʻe fokotuʻu he puleʻanga Loma, ko e ʻave ki he kolosi. The most painful way to die was on a cross. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū. Ka ʻoku ʻi ai ha tangata ʻe fie hoko ko hoku tisaipale, ʻuluaki, deny yourself. Pīsope, it is the reason why I admire the military people. Ko e kakai pē eni ʻoku fakataipe ʻa Sīsū ki he kau sōtia. Ko e anga hono ʻuhinga, you are born to die. Ko e fakamoʻoni ʻa e tama sōtia ki he sōtia, ko e mate. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe he Kalisitiane, ko e fakamoʻoni ke ke muimui kia Sīsū, kuo pau ke ke mate. Ko e ʻuhinga lea ʻa Sīsū, if any man will come after me, let him deny himself. Mate hoʻo fakakaukau, mate hoʻo ʻilo, mate hoʻo maʻu, kae pule aoniu ʻa Sīsū. Tau toʻo hala he taimi lahi ʻo pehē ko e kolosi. Talamai ʻe he tokotaha kiate au, talanoa he meʻa ko eni, feituʻu te fakatangotāmaki ai he ngāue fakafaifekau, pe ko e ngāue fakaʻevangeliō he toafa. Talamai ʻe he tama kiate au, I thought my cross is my wife. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko hangē ko e pekia. Luana, ko e kolosi ʻo koe eni. Naʻe ʻikai te ke fili ʻe koe ke hoko e meʻa ko eni. That's part of our journey in life, in mortality. Moʻoni e lau ʻa e tangata ko Elder Holland, ʻaposetolo ʻi he lēvolo ʻo e Siasi ʻo Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Welcome to mortality. Ko e mamahi eni mo e meʻa kuo pau ke tau fou tautolu ai. Ko e kolosi ʻa e meʻa ʻoku ke fehangahangai mo ia. Lau ʻe Pita, talaange ʻe Paula kia Tīmote, ko e kakai kuo nau fili ke nau muimui kia Sīsū, kuo pau ke nau fepaki mo e fakatanga. Pea ko e kolosi ʻa e Tamai Sīsū ke ke fua. Lea ʻa Paula ʻEfesō vahe 2 veesi 8, 9 mo e 10. He ko e moʻui taʻengata ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻi he kelesi ʻataʻatā. ʻOku ʻikai ko hoʻo ngāue naʻa ke polepole ai. Tau sio leva ki he anga fēfē. Talanoa he tohi ʻa Sēnesi vahe 22, veesi 6, fataki ʻe hai, ʻe ʻAisake ʻa e fefie ʻaho ʻe tolu, fononga ki Moʻunga Molaia. Toe fakataipe haʻu e ʻalo ʻi Moʻunga Molaia, fua hono kolosi. Mou lave ʻe kehekehe talanoa. Fua pē ʻe Sīsū hono kolosi, pea hanga leva he kau sōtia Loma ʻo fekau ʻa e tangata ko Saimone mei Sairini, hoko atu hono fua kolosi. He was forced ke ne hanga ʻo fua kolosi. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Saimone ke ne fua kolosi. Ko e fakataipe mai ʻe Sīsū, ko koe ʻa e tangata ʻoku ke muimui kiate au, ko e foʻi fatongia pē ʻoku fai, ko e take up, ko e fua, fai kotoa ʻe Sīsū. Fai kotoa ʻe Sīsū. Naʻe lava ʻo ta pehē naʻa ta lava fai ha meʻa. Meʻa naʻe lau ki ai ʻa e faifekau ʻa Manase ʻanenai. Talanoa ia ko ia Luke vahe 18. Fehuʻi naʻe fai he tangata tuʻumālie, he tangata koloaʻia. Good teacher, what shall I do to inherit eternal life? Talaange ʻe Sīsū, why call me good? There's only one that is good, God alone. Palopalema ʻa e ʻaho ni, ko e ta pehē ko e ta lava fai ha meʻa. Sione vahe 15 veesi 5, talamai he folofola, without me, you can do nothing. Ko e moʻui taʻengata, all done by Jesus. Ko ta fatongia pē, take up your cross, fua kotoa ʻe Sīsū. Ko e fakamolemole fai ʻe Sīsū, ʻofa fai ʻe Sīsū, fakaʻapaʻapa fai ʻe Sīsū, kātaki fai ʻe Sīsū. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe Pita. How often do I need to forgive my brother? Seven times? Pehē mai ʻe Sīsū, no. Make it seven times 70. Pea ʻoku ʻikai ke mahino ki māmani pe ko e hā e ʻuhinga e lea ʻa Sīsū ko ia. Ko e lea ʻa Sīsū ko ia ko e lea fakalaumālie. Fika ʻuluaki ki he fika 1000 faka-Hepelū, ʻoku ʻi ai hano ʻuhinga fakatohitapu. Fitu liunga 70, ʻoku maʻu e foʻi fika, ko e 490. Ko e 490 hano ʻuhinga faka-Hepelū, ko e house of bread, pe ko Petelihema. Who is the house of bread? Talamai ʻe Sīsū, I am the bread of life. Kaungā Kalisitiane, ko e fakaʻamu pē ke ta femahinoʻaki he ʻaho ni. Ko hota fatongia pē ko e toʻo e kolosi. Why? Because we are a living sacrifice. Ko e normal sacrifice, one time only. Ko hono tāmateʻi pē manu, ko e feilaulau ia. Ko e tangata, he ʻoku ta kei moʻui. Talamai ʻe Paula ʻia Loma vahe 12 veesi 1. I beseech you. ʻOku ou kole kiate kimoutolu ke offer yourself, your life as a living sacrifice. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke ta toʻo hake hota kolosi daily. Ko ʻeta ʻā ko ē he pongipongi, ka fiemaʻu atu ʻa koe he Facebook, ʻa koe ne pae hake pē, ko ʻeku live atu eni kia koe mo koe. ʻAlu hake koe ʻita ko ia, te ke kape ki he tokotaha ko ia. Sēmisi vahe 3 veesi 2. He ʻoku tau humu he ngaahi meʻa kehekehe kotoa pē, ka toki ha tangata ʻoku ʻikai ke humu he meʻa ko e lea, ko e tangata ʻoku haohaoa. He ʻikai lava ha tangata haohaoa, kae leva ʻoku ʻafio ʻa Kalaisi ʻi loto. Tau kei nofo tautolu ʻi tuʻa. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū ʻia Luke vahe 18 veesi 9. Ki he kakai ʻoku nau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni. ʻA e kau Fālesi. Pea haʻu e ongo tangata ki he temipale. Tuʻu e Fālesi. ʻOku ke ʻilo pē ʻEiki, ʻoku ou ʻaukai tuʻo ua he uike. Lotu houa ua he ʻaho. ʻOku ou vahehongofulu ʻeku meʻa kotoa pē. Ka tuʻu mai e popilikane mei he mamaʻo. ʻAloʻofa mai kiate au ko e angahala. Te tau polepole heʻetau ngāue lelei, he ʻikai ha tangata ʻe hū ki he moʻui taʻengata he ngāue lelei, ʻoku ou tala atu. Ko e hū ki he moʻui taʻengata, fai kotoa ʻe Sīsū. Ko e meʻa pē ʻoku ta fai, surrender. Kosipeli ʻa Luke vahe 10 veesi 38 ki he 42. Ko e fakaafeʻi ʻe Māʻata e Fakamoʻui ke haʻu ki honau ʻapi ki Pētani. Pea siʻi tangutu ʻa Mele ʻo faite hono vaʻe pīsope vea. Kae tokanga ʻa Māʻata ki he ngaahi meʻatokoni koeʻuhi ko e ʻEiki. Pehē mai leva ʻa Māʻata, Lord, don't you care? Fekau ʻa Mele ke haʻu kiate au ʻo tokoni mai ki he meʻa ʻoku ou fai. Talaange ʻe Sīsū, Māʻata, Māʻata, ʻoku lahi e meʻa ʻoku moʻua ai hoʻo fakakaukau. He ʻoku ke tokanga koe ki he meʻa maumau taimi. ʻIlo ʻe Mele ʻa e meʻa mahuʻinga. Ko e hā e meʻa mahuʻinga? Discipleship. Jesus did not come to build a religion. He came to build a relationship between you and I. That's the whole purpose. Ko e hū ki hēvani, ʻoku ʻikai ko e tangata ʻoku fanongo ki he ʻOtua, pe ʻilo e ʻOtua, ko e tangata ʻoku maheni mo e ʻOtua. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū heʻene malanga he moʻunga. Mātiu vahe 7 veesi 16 ki he 20. ʻOua te mou sio noaʻia, ka mou tala ke nau toʻo honau fua. He ʻikai ke ʻi ai ha fua lelei haʻu mei he ʻakau kovi, ko e fua kovi haʻu mei he ʻakau lelei. Mou sivisiviʻi kinautolu. Talking is cheap. People can deny, people can fake the gift, but no man can fake the fruit. Ko e fua laumālie te ke sio ki he tangata ʻoku ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻalaʻalaha mai ʻene moʻui fakalaumālie. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 8. Ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻilo e ʻofa, ʻoku ʻikai te ne ʻilo e ʻOtua. He ko e ʻOtua e ʻofa. Sōpea, naʻa ta talanoa he uike kuo ʻosi mo e fononga ʻoku ke ʻalu ki Tonga mo e fakamālō atu he feinga ʻe hotau kakai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ta femahinoʻaki he meʻa ko eni. The problem with our people, ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻa e lao faka-Kalisitiane. Talamai ʻe Paula Kalētia vahe 5 veesi 14. Ko e kātoa e lao ʻoku ʻi he lea pē taha. Ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kia koe. Akonaki ʻa Paula ʻia Loma vahe 8 veesi 15. Tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia. That's the problem with our people. Ko ʻetau mamaʻo mei he ʻOtua kuo mole ʻofa. Mātiu vahe 24 veesi 12. Tuʻunga ʻi he lahi fai angahala kuo momoko e ʻofa. ʻIkai ke tokanga e Tonga ia, ko e kolosi ho kaungāʻapi, ʻoku ʻikai ko hono kolosi, ko hota kolosi. For the body of Christ, ko koe ko e vaʻa, ko au ko e vaʻa. Pea ko e ongo faka-Kalisitiane, ka ʻoku tengihia e tama ko ē, tengihia mo koe. That's the problem with our people. Ko ʻetau tokanga tautolu. Kiʻi talanoa te u fai. Hūfanga pē he fakatapu ka fai talanoa fakatuʻa ko eni ke fakamaliʻi ʻa e ʻuhinga fakafolofola ʻoku tokanga ki ai e talanoa. Fononga mai ʻa e kiʻi kumā, hūfanga he fakatapu, ʻo pehē atu ki he moa pea mo e sipi mo e pulu: ʻEi kau tama, ko ē kuo hanga ʻe he mali ʻa e faama ʻo fokotuʻu e meʻatā kuo maahe ʻi he peito. Pea te moa, ʻalu koe ko hama palopalema ia mautolu. Mau nofo mautolu ʻi tuʻa. ʻAlu atu he sipi, tama he sipi, ʻalu koe ke u kau au ai. ʻAlu atu he pulu, femoʻuekina pē pulu ia. Ko e moral e talanoa, sete tauhele, Pīsope Vea. Pato e tauhele, lele atu he fine. ʻA e mali ʻo e faama ko e pehē kuo maʻu e kumā. Tā ko e ngata ia. Huhu e ngata e nima ʻo e hoa e faama. Pea ko ʻene tau toʻe ko ē ʻi heʻene faingataʻa ʻi he langā, ʻene talaange ki he faama: ʻOku ou fakaʻamu ke u kai, hūfanga he fakatapu, ha supo moa. Mate moa, ngaahi supo. Pekia ʻa e fefine mali e faama, pea tāmateʻi e sipi mo e pulu ʻo fafanga e kakai naʻe ʻomai. Kae moʻui e kumā ia. ʻOku ou tui pē, Pīsope Vea, te ke mahino e talanoa. Ko e palopalema ʻoku tofanga ai hotau kakai. Loma vahe 12, veesi 15. ʻA e lea naʻe fai ʻe Paula. Tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia. Veesi 17, ʻoua naʻa mou totongi kovi he kovi. Palopalema ʻoku tofanga ʻa Tonga. Ko e fehuʻi ena naʻe fai ʻe he kau ākonga. Mātiu vahe 24 veesi 3 ki he 14. ʻEiki, ko e hā e fakaʻilonga hoʻo toe haʻu hono ua? Fakamatala ʻe Sīsū e ngaahi meʻa ʻoku tau sio tonu he ngaahi ʻaho ni. Mole ʻofa mei hotau fonua. Tau longoaʻa tautolu he fakakēkē e ngaahi siasi, ko e siasi ʻoku moʻoni, tuku mai maumau taimi. Show me. Ko e hū ki hēvani ʻa e tangata ʻoku fononga mo e ʻOtua, ʻa e tangata ʻoku ne ʻilo e ʻOtua. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū kia Maʻata pea mo Mele, ʻia Luke vahe 10 veesi 42. ʻOku ʻilo ʻe Mele ʻa e meʻa totonu ke ne fai, Maʻata. Pea ʻikai toe lava ha taha ʻo toʻo e koloa te ne maʻu. Sione vahe 10 veesi 27, 28, 29. I know my sheep. Ko e lea ʻa Sīsū. They hear my voice and they follow me. And I give them eternal life. And no man can pluck it out of the Father's hand. Ko e moʻui, ko e tisaipale. Kimoutolu ko ena ʻoku mou ʻilo ki he Tohi Tapu. Ko e fekau māʻolunga, pe fekau mahuʻinga. The last instruction that Jesus gave his apostles and his followers. Recorded on Matthew chapter 28, verse 18, 19, 20. All power under heaven and earth has been given to me. Go ye to all nations and make disciples. Disciple means follow. Ko e lea ʻa Sīsū ʻia Sione vahe 8 veesi 31 mo e 32, ki he niʻihi pē kau Siu naʻe tui kiate ia. If you continue in my word, you will be my disciple, and you will know the truth, and the truth will make you free. Ko e meʻa ia ʻoku nofo malumalumelie ia, Pīsope Vea, ʻi he natula fakasōtia. He ko e muimui kia Sīsū, you need to have the mindset of a military. You are assigned to die. Kuo pau ke ke mate. Mate ho kakano, mate ho fakakaukau, kae lava ke fononga fakataha mo e ʻOtua. He ʻikai, te ke toe faifai loto atu koe ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia lea ʻa Sīsū. If any man will come after me, let him deny himself. Ko e deny ē ko ē naʻe fai ʻe Pita kia Sīsū, tuʻo tolu hono fehuʻi atu. Deny ʻe Pita Sīsū. Kau tangata mo e kau fefine. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe Paula. Filipai vahe 2, veesi 12. Work out your salvation. Ko e ʻaho eni ke ta fakakaukauʻi ai ʻa e tuʻunga te ʻi ai ʻeta moʻui. Kuo lava e ngāue ʻa Tali. Toe eni kitaua. Mahuʻinga ʻaupito ke ta fakakaukau ki he meʻa ko ia. Naʻa ku ta moʻunafoa taua fakafalala ki heʻeta ngāue lelei te ta hū ki hēvani. Eternal life is a gift. By grace, by Jesus. You need to come and surrender to Jesus, and he will take you. John chapter 14, verse 6. I am the way, the truth, and the life. No man come to the Father except through me. Mātiu vahe 18, ʻe fakafekiki ʻa e kau ākonga, pe ko hai ʻoku lahi he puleʻanga hēvani. Talaange ʻe Sīsū, moʻoni, moʻoni ʻoku ou tala atu, kapau ʻe ʻikai te ke liliu ke hoko ha kiʻi tamasiʻi valevale, he ʻikai te ke sio koe he puleʻanga hēvani. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e falala ko ē ʻetau fanga kiʻi mokopuna mo ʻetau fānau kiate kitautolu. Ko kitautolu te tau tataki kinautolu he sōpingi, kaukauʻi kinautolu, fakamohe kinautolu, fafanga kinautolu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ʻomai hoʻo falala kiate au. Discipleship means relationship. That's what discipleship is. The greatest commission, or the Great Commission ʻi he folofola, ko e fekau fakaʻosi ʻa Sīsū pea toki ʻalu ki hēvani. Go ye to all nations and make discipleship. Pea ko e discipleship, ko e muimui kia Sīsū. Daily. Koeʻuhi ʻoku ta kei moʻui, we become a living sacrifice. Kapau naʻa kuo ta mate, kuo ʻosi e feilaulau. Ka koeʻuhi ʻoku ta moʻui, we must pick up our cross daily. Ka ʻoku lea ʻa e taha ʻoku ongoʻi ʻoku vevela, ʻofa. He ko Sīsū te ne fai ʻofa. Ko Sīsū te ne fai fakamolemole. Hepelū vahe 8 veesi 12. Ka tafoki e tangata mei heʻene anga taʻetotonu, ko au ko e ʻOtua, he ʻikai ke toe manatu au ki ai. Tā ko e ʻOtua pē te ne lava fakangaloki hoʻo ʻita ko ho fili. Ko e fakaʻapaʻapa fai ʻe Sīsū, ʻofa fai ʻe Sīsū, kātaki fai ʻe Sīsū, fakamolemole fai ʻe Sīsū. Surrender, tuku ke fai kātoa ʻe Sīsū meʻa ko ia. ʻOua naʻa ta pōlepole ha meʻa te ta lava fai. Kau tangata mo e kau fefine, ʻikai ta mate mo e tangata ko ha ngāue naʻa ta fai. All by Jesus. Lea ʻa Sīsū, ne fakaafeʻi ʻene kau ākonga ia, Sione vahe 6, veesi 68 pea Sōpea. Tūkia kai pea mavahe meia Sīsū, talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, mou ʻalu mo kimoutolu kapau ʻoku mou fie ʻalu. Ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Pita, where can we go? Sione vahe 6 veesi 68. Te mau toe ʻalu kia hai, ko koe ʻoku ʻi ai e lea ʻo e moʻui taʻengata. Ngāue vahe 4 veesi 10 ki he 12. There is none other name where man can be saved, but only through the name of Jesus Christ. Ko e huafa pē ʻo Sīsū te ta lava ai ki he meʻa ko ia. There is none other name. Fakakaukau, work out your salvation. Ko hai ʻoku ke muimui ki ai? Jesus has never said, ʻoku ou fiefia ʻia Kolomanatau heʻene lave ʻanenai. He ko e fehuʻi ia ʻoku fai ʻe Tonga kātoa pē. Kamata, ko fē siasi ʻoku fai ai? Kolomanatau, fanongo mai kau tā atu e lau folofola. Never ke fekau ʻe Sīsū ha taha ke ʻalu ki he lotu. Lau e Tohi Tapu, ke ke ʻilo. Jesus never said, "Go to church." He said, "Follow me." He is the church. Ta hoko ko e nofo pē ko e siasi ko e Katolika, pe ko e Māmonga, pe ko e Penitekosi. Jesus is the church. Ko maʻu ia, maʻu kotoa. ʻOku sio ki he palopalema ʻoku tofanga māmani he ʻaho ni, fekeʻaki mo longoaʻa ko e hā, ko hoʻo ʻalu teʻeki ke maʻu e ʻOtua. Ka ʻi ai ha tangata ʻoku ʻalu teʻeki ke maʻu e ʻOtua, te ke hoko ko e palopalema he siasi ʻoku ʻalu ki ai. Te ke hoko fakamoveuveu e siasi ko ia. ʻAlu ke ke aʻu ki he ʻOtua, pea ke toki ʻalu ki he fungavaka ʻoku ke ʻi ai, ke māmangia e fungavaka ko ia. He ka ʻikai te ke hoko koe ko e fakatūkia. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū. Mahino ko hono true identity, he is a king. Talamai leva ʻe Sīsū ʻene malanga he moʻunga ʻia Mātiu vahe 6 veesi 33. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all shall be added. Fehuʻi ʻa e kau ākonga kia Sīsū. So when is this kingdom gonna have? When is this kingdom of God gonna come? Luke vahe 17 veesi 20 mo e 21. Talaange ʻe Sīsū, for the kingdom of God is not under observation that you may say here or there, but is within you. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi ho haʻohaʻonga. Ko e ʻOtua ena ʻoku ʻafio. Ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Sīsū, mahae ua hūfanga fakatapu, ʻa e puipui ʻo e temipale, kae hā, ka lava ke connect hangatonu e tangata mo e ʻOtua. ʻIkai ke toe faʻo he ʻaki fuakava ke maluʻi ai, connect e tangata. Talamai leva ʻe Paula, ʻuluaki Kolinitō vahe 3 veesi 16. ʻOku ʻikai koā ke mou ʻilo, ko kimoutolu ʻa e temipale ʻo e ʻOtua. Ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ko e laumālie ʻo e tangata. Sōpea. Tala pē ʻa ngali he ko e pekia, ko e sōtia ia. Fakahinohino ʻa e tohi ʻa Sione vahe 15 veesi 13. Greater love have no man than this, that a man can lay down his life for his friends. Sīsū pē taha mo e kau sōtia ʻoku līʻoa ʻenau moʻui ke moʻui ha kakai kehe. Ko hono ʻuhinga e meʻa ko e nofo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e kau sōtia. The sacrifice that they make. Ke līʻoa ʻenau moʻui ke moʻui ha taha kehe. Ko e mahuʻinga ʻeta moʻui, ke līʻoa ʻeta moʻui ke moʻui ha taha kehe. Naʻa ku māfana ʻanepō, ʻeku sio ki he tuʻunga naʻe pekia ai ʻa Sōpea pea u manatu ki he lea ʻa e tangata ʻa e ʻOtua ko Sēmisi Tonga kiate au ʻi Maʻasi 2018. Tafoki ki he ʻOtua, he tatali mai ʻOtua ke fai ʻene ngāue. Pea te ne kinisi koe. Ngaahi māhina mei ai, kuo toʻo e moʻui ʻo e kiʻi foha siʻisiʻi. Taʻu 16. Mole ʻene moʻui. Tohi ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 21. Taimi naʻe folofola ʻa Sihova, make coat of skin to cover their nakedness. Ngaohi mai kiliʻi manu, ke fakavalaʻi ʻaki e telefua ʻi muʻa ʻa ʻĀtama. Ko e kiliʻi manu pē Sōpea, kuo pau ke mole e moʻui kae toe maʻu e kiliʻi manu. Meʻa ʻoku fai he pekia he ʻaho ni. Lay down his life for his friends. Kae toe ʻofa lahi ki he kau sōtia tutuku. Mou hakule e Tohi Tapu. Mātiu vahe 8, ko e lea pē naʻe fai ʻe Sīsū ki he lea ʻa e senituliō. ʻEiki, ʻoku taʻefeʻunga hoku ʻapi ke haʻu ki ai, ka ke lea pē koe kae moʻui ʻa ʻeku tamaioʻeiki. Pehē mai ʻa Sīsū ia, naʻa mo ʻIsileli kotoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tui ʻe tatau mo e tui ʻa e tangata sōtia ko eni. Fuʻu senituliō eni, fuʻu Senitaile eni. Why? Mou ʻilo e natula e kau sōtia. Ko e tisipilini, ko e moto ia mo e muka. Ko e hū ki hēvani ʻa e tisipilini. You need the mindset of an army to enter into heaven. Discipline. Ko e lea naʻe fai ʻe Winston Churchill. Golden rules of the army in Great Britain. Never leave a wounded soldier behind. Liliu leva ʻAmelika he tau pea mo Vietnam. Leave no man behind. Talamai ʻe Paula, Kalētia vahe 5 veesi 14, ko e kātoa e lao ʻoku ʻi he lea pē ko eni, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOua naʻa hoko e kolosi ho kaungāʻapi ke ke pehē ko e kolosi pē ke ne fua. ʻAlu ʻo tokoni. Ko e tangata Kalisitiane ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻo mamata, ʻoku ala ʻo tokoni. He ko e kolosi ke tau fua. Ko e vaʻa. Ko koe mo au ko e vaʻa pē. Talamai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 15 veesi 4. Nofo maʻu ʻiate au mo au ʻia koe ka lava ke ke fua. He ʻikai lava ʻa koe ko e vaʻa ʻo fua ʻiate koe pē, ka leva ko eni mai kiate au. Kāinga Tonga, foki pē ki hotau Tonga motuʻa. Taki taha pē, foki ki he ʻOtua. Ko e founga pē lava ʻe Tonga ʻo toe fakafoki he fā kaveʻi koula, foki he ʻOtua. Ko e fakamolemole ko e ʻOtua, ʻofa ko e ʻOtua, kātaki ko e ʻOtua, foki pē he ʻOtua, ka ta maʻu kotoa e ngaahi koloa ko ia. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku longoaʻa ai hota kakai. That is the solution, Bishop Vea. Ko e solution ʻoku lea ki ai ʻa Paula. Kalētia vahe 5 veesi 14. Hakule lao, ʻo hāfanga tuku e foʻi lea pē taha. ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e fehuʻi ʻa e loea ʻia Mātiu vahe 22 veesi 35 ki he 40. ʻEiki, ko fē ʻa e fekau ʻoku māʻolunga taha ʻi he ngaahi fekau? Talaange ʻe Sīsū, ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, ʻatamai mo ho laumālie, pea ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē pē ko koe. Talamai leva ʻe Sīsū, ko e ongo fekau ni ʻe ua, tautau kotoa ʻa e hā, ʻa e lao mo e kau palōfita. Tā ko e lao ʻa e ʻOtua ko e ʻofa, ʻofa. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 20. Ka ʻi ai ha tangata ʻoku ne tala ʻoku ʻofa ki he ʻOtua kae tāufehiʻa hono tokoua, ko e loi ia. ʻE anga fēfē ke ʻofa ki he ʻOtua ʻoku ke sio ki ai, kae taʻeʻofa ki ho tokoua? ʻUluaki Sione vahe 3 veesi 15. Ka ʻoku ʻi ai ha tangata ʻe fehiʻa ki hono tokoua, ko e tāmate ia. Pea pehē mai e folofola, mou ʻilo ʻoku ʻikai ha tāmate ʻe hū ki he moʻui taʻengata. Kāinga Tonga, ko fē fungavaka ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ou kole ʻalu ke ke aʻu ki he ʻOtua. Ko e aʻu ki he ʻOtua, ko e maʻu ia e ʻofa. God is love and love is God. Ko ia ʻoku nofo he ʻofa, ʻoku nofo he ʻOtua. Ko e fua ia ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻofa. Ko e tangata ʻoku ne maʻu e ʻofa. ʻOku lea ʻa e taha, follow. Ko e kolosi ʻene hanga mai ʻa Sīsū. Take up your cross daily. Te ke toʻo fakaʻaho e kolosi he ʻoku ta kei moʻui. We are a living sacrifice. ʻOku ʻikai ke ta mate. Ko e tangata kitautolu ʻoku ta kei moʻui. Toʻo fakaʻaho ʻeta kolosi. ʻOatu e ʻofa lahi ki he uitou. Maʻa e taʻokete ʻEtuate. Tali, fakamālō atu. Faingamālie kuo ke hoko ko e feilaulau moʻui. Ka lava ke fakahoko e polokalama ʻa e ʻOtua. ʻOi, mo e kāinga Tonga. Naʻe ʻiloa hotau kiʻi fonua ko e ʻotu motu angaʻofa. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe kei ʻofa ʻetau fanga kui ko ʻetau kei nofo he ʻOtua. Ko e fakaʻilonga ia ʻa e fonua mo ha kakai ʻoku mamaʻo mei he ʻOtua, ʻoku mole ʻofa. Hangē ko ʻeku lau, Mātiu vahe 24, veesi 12. Tuʻunga ʻi he lahi faufau ʻa e faiangahala, kuo momoko e ʻofa. Ko e momoko e ʻofa, ko e mamaʻo e tangata mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u haʻu ʻo lau fungavaka pe te u haʻu ʻo lau siasi. ʻOku ou lau Sīsū pē au. Tohi ko ē, tohi pē ki he tama pē taha. This book talk about one person, a king. The king is Yahshua HaMashiach. Ko ia hotau kapu. He is the key to eternal life. Te ke maʻu ia pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ko fē fungavaka ʻoku ke ʻi ai, te ke maʻu ia. ʻI he hā? ʻI hoʻo surrender. Tukulolo kakato. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe Mele, tō faite ʻi he vaʻe ʻo Sīsū. Ko e tuʻunga fakatohitapu pe ko e term fakateolosia, ka ʻi ai ha tangata ʻoku tō faite ʻi he vaʻe ha tangata, ko e tangata ʻoku ui he tangata ko ia. Kāinga Kalisitiane, fakakaukau ʻi he tama atu ki he ʻaho ni, ko fē feituʻu ʻoku ta tō ai. Naʻa ʻoku lahi ange ʻeta tō he Facebook ʻa. Lahi ange ʻeta tō he meʻa noaʻia. Tō he vaʻe ʻo e ʻOtua. Ke mahino, ko e tangata koe mo e fefine, ʻoku ke fili ke ke muimui kia Sīsū. Hangē ko e moto ʻa e kau sōtia, hala tau he mate pe moʻui, ka ʻia Sīsū, ʻalu ai. Sovea, Monipela, Molitoni. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie. Kehe pē ke u ofi kiate koe. Fāmili mo e kāinga. No matter who you are and where you are, Jesus is the key. There's no other way but through the name of Jesus Christ. Fakapapauʻi e ngaahi tui, mo e ngaahi fungavaka ʻoku mou ʻi ai. Ko e fokotuʻu atu kimoutolu. Ko e hala ki he moʻui taʻengata ʻoku taha pē, Sīsū pē. Ko e tohi ko ē, ko e tohi pē ʻo fakamoʻoni ki he tama ko ia. Ko e tama ia ʻoku fiemaʻu ke ta maʻu. Ko ia ʻeta pasipoti ki he moʻui taʻengata. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he tokoni ʻa e Palesiteni Siteiki. Fakamālō atu he ngāue ʻoku mou fai. Ki he ngaahi fungavaka ʻoku tau ʻi ai, ko e fakaʻamu pē ʻoku naʻa ngalo. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e kau fakamoʻoni pē kitautolu kia Kalaisi. Save soul. Mou ʻosi ʻilo pē. Ko e lea ʻa e tangata naʻe Māmonga. Ko e meʻa ʻoku tui ki ai e Māmonga, invite souls to come unto Christ. Ko ʻetau ngāue pē, ko e ʻave e ngaahi laumālie kia Kalaisi. ʻIkai ke ta lava ʻo fakamoʻui. Kalaisi. ʻAve kia Kalaisi. Ko ia te ne fai hota fakamoʻui. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakatauange fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Kāinga Tonga, ʻoku ou fakaʻamu ke u tuku ʻaki e meʻa ko eni. Fakamanatu kiate kimoutolu pe ko fē fungavaka ʻoku tau ʻi ai. ʻI he hoko ʻi Tonga ʻoku ʻi ai hota fatongia, ko hono lotua hotau hau. Ko e kiate kimoutolu ko fē fungavaka ʻoku ke ʻi ai, ʻoua naʻa ngalo siʻono lotua hotau hau. Ko e ngafa ia ʻo Tonga. Ko Lotua Tupou mo hono fale. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua tafe maʻu pē mei ʻolunga. Pe ko fē fanga vaka ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ou tui pē te ta taha. Ta pōlepole hota Tonga. Pea ko e fatongia ʻo e Tonga ko Lotua hotau hau. Pea mo e fale haʻa mo e ʻofa. Monūʻia e kuonga ʻuluaki. Naʻe ʻafioʻi he ʻuluaki fā ʻa e ʻOtua. Pea ne fai fakatau folofola ko eni. Pīsope Vea, kuo fakahoko mai ia ke u fokotuʻu atu. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻo hono ongo toʻukupu. Pea fai leva ai ʻa ʻene fakaʻānaua. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou ʻoatu ʻa hoku kakai mo hoku fonua. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻe mui mai hoku tuʻa, ke maluʻi mai mei langi. Ko fē fanga vaka ʻoku ʻi ai e Tonga, ko fē fonua ʻoku ʻi ai e Tonga, ko e tala ʻita ke malu ai. Naʻe momoi kitaua he ʻuluaki fā, ke maluʻi mai kitaua mei langi. ʻOku mole ta nofo lau ʻa e fetōʻaki kehekehe, mo ta lau ʻa e fefusiaki. Ko e lea ʻa e sōtia ko e ke lau e kafo ka lau e lava. Ko e lea naʻe fakaʻosi naʻe fai ʻe Sīsū mei he kolosi. Kuo lava, kuo ʻosi. Tetelestai, ko e lea faka-Kalisi. It is finished. Ko e foʻi lea ko ia ʻoku ou tui pē ʻoku ke laveʻi, Pīsope Vea, ko e lea fakasōtia ia. Ko e taimi ʻoku tau ʻi ai he sōtia ha fonua ʻo ikuna. Kuo lava, kuo ʻosi. Duate ka masela. Kuo lava, kuo ʻosi e ngāue. Monūʻia hoʻomo foha, ʻe naʻa ne tali ʻa e aleapau pea mo e talaʻofa mei he ʻOtua. Ke ne līʻoa ʻene moʻui kae lava ke moʻui ha ngaahi moʻui kehe. Kāinga Tonga, ta foki pē muʻa ki hota Tonga, ke ta maʻu e ʻofa ko e ta foki ki he ʻOtua. Ko fē fanga vaka ʻoku ke ʻi ai, tau ʻalu ke tau aʻu ki he ʻOtua. ʻAlu ke aʻu ki he ʻOtua. Ko e tangi ena ʻe ongo taha ʻi he tangi ʻa Sīsū he folofola ʻia Luke vahe 19. Veesi 42 ko ʻene tangi. Talamai ā Selusalema, naʻa mou ʻilo he ʻaho ni ʻa e ʻuhinga naʻa ku haʻu ai ke fakafiemālieʻi fakatauʻatāinaʻi kimoutolu. Naʻe hā ʻa Sīsū ki māmani, ʻene lea naʻe fai ʻe tohi ʻa Luke vahe 19 veesi 9 mo e 10. Sakeasi, ko e ʻaho ni kuo haʻu ʻa e Fānautama ʻa e Tangata pea fakamoʻui ki ho fale. ʻUhinga pē meʻa naʻe haʻu ai ʻa e Fānautama ʻa e Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. For the Son of Man have come to seek and to save which was lost. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi ki he Tonga hono kotoa. ʻOua naʻa ngalo, kapau ʻoku mole ʻofa meia koe, toki tahataha atu he loloto ke ofi ki he ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku ʻilo ʻe he tangata ʻoku ʻi he ʻOtua. Ko e fekau foʻou naʻa ne ʻoange ʻia Sione vahe 13 veesi 34 mo e 35. A new commandments I have given unto you, as I have loved you, love one another. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ko ʻeku kau ākonga, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Kāinga Tonga, ko e lao ia ʻa e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e lao fakalaumālie he ko e ʻofa ʻoku haʻu mei loto. Kapau ʻoku haʻu ʻa e ʻofa mei hoʻo fakakaukau, ʻe ngangau hoʻo ʻofa ho fanga fakatapu. Kapau ʻe haʻu mei ho ngutu, ko e fāvai pē ho fanga fakatapu. Kapau ʻe haʻu mei he loto, ʻoku koneki ki he ʻOtua, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua loto. ʻOfa atu ki he Tonga hono kotoa. Tali. Fulaua. Mālō atu. ʻO tali e fakaafe ʻa e ʻOtua. ʻAlu atu ke lava e tau lelei. Mo e fakapuepue. Hui mahafu. Fononga atu ʻa e fakafeʻao ki he hau. Ke moutolu maʻu pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Maʻu ai pē. ʻI hono huafa toputapu. ʻĒmeni. Thank you for your attention. Kehe pē ke u ofi, kehe pē ke u lave, pea kehe pē ke u maʻu. 549 himi. Ko e vivili ia ʻa ha ʻofa ʻi he ʻOtua pea mo e ʻofa mai ʻa e ʻOtua. Kehe ke ofi pē kiate koe. Ko ʻeku holi ē pea mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala ʻo fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Neongo ko e hala. Fou he faingataʻa. He faingataʻa. Ha meʻa pē te u lava. Lau ko e loto maʻa ʻe Siopau, ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū ngāue mai ke u tafe sinoʻi vai, ʻo u ofi, ʻi ofi ai kiate koe. Ko e loto maʻa ʻe Siopau. Ki ho fofonga na. Loto tatau. ʻE Sīsū ngāue mai. Ke u tafe sinoʻi vai. Tafe sinoʻi vai. ʻO u ofi, ofi ai kiate koe. Ofi, ofi ai kiate koe. Veesi fakaʻosi. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē, te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. ʻOku takitaha hono kolosi. Pea ko hono hala ke fakaofi. Ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē. Te u fua fiemālie. Fua fiemālie. Kehe ke u ofi pē kiate koe. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻoku fai mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne ʻiate kitautolu kotoa pē he houa ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. That's why I'm putting your guys my leg. Just put it in your leg. I just keep the passport in there. Tā, mama. Fai lasike. Lasike. Mo to mo na. Just hold it there. He's gonna do. So, sister. So look this way. Everybody, one step forward, march. Everybody. Yep. Everybody. Oh, God, this part? Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ko hono 38 himi. 38 himi. Te u lau atu ia. ʻOku fua nounou ʻetau moʻui ni, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. ʻOku fua nounou ʻa ʻetau moʻui ni, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. Naʻe ʻi ai e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻe he mate ʻa e fale ni. ʻIkai ha mālōlō. Lau atu e ua, 253. He ko hotau sino ko e meʻa vaivai, ko hono tupuʻanga ko e kelekele. Pea ka pekia ʻa hotau sino ni, ʻe ʻalu mei ai leva ʻa e laumālie. Pea ka pekia ʻa hotau sino ni, ʻe ʻalu mei ai leva ʻa e laumālie. Tokamaʻi ʻa e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻe vete ʻe he mate ʻa e fale ni. ʻIkai ha mālōlō. Te u lau atu ʻa e fā, ʻo toki hiva ʻi he nima. Ke ʻalu ʻo lelei ʻa e angatonu, kae ʻalu ki he kovi ʻa e angahala. He ka tau manavahē ki hotau ʻOtua, ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Tokangaʻi ʻa e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻe vete ʻe he mate ʻa e fale ni. ʻIkai ha mālōlō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, tau fiefia ke tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ʻa e fokotuʻutuʻu mo e taimi kuo ke hanga ʻo fokotuʻutuʻu maʻa kimautolu he ʻaho ko eni. Mau fiefia ke fakamālōʻia e ʻAfiona ʻi he ʻofa kotoa mo e tauhi naʻa ke fai he fonongaʻanga naʻa mau fononga mai ʻaki ʻo aʻu mai ki he houa ko eni. Ke fakamahino pē lea kuo fai he folofola. Ko e ʻaho ʻo e mate kuo pau ke foki e kelekele, sino ki he kelekele, kae foki e laumālie ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ni kuo mau ʻi heni, ʻaho ni ke fakamoʻoni. Ke mau fakamoʻoni kuo mau ʻomi ʻo tuku ʻa e sino kelekele ki he kelekele, ʻo fakatatau ki hoʻo folofola. Mau fiefia ai mo fakamālō ʻEiki, mau fakafetaʻi mo fakamālō he fakakakato e polokalama ʻaho ko eni mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e ngāue ki he sino kelekele ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Mau fakamālō mo fakafetaʻi ʻi he ʻofa mo e tauhi mo fakakakato e polokalama ko ia. Mau aʻu mai ki he houa ko eni, mau hapai ʻo tekaki atu ʻEiki fai ko hono fakakakato. Ke mau nofo kotoa pē ʻo ko e fānau kiate koe ka ke ʻafio mai ko homau ʻOtua. Mau kole kotoa ngaahi mālohi mo faʻalo, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻa ʻene moʻui pea fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi hake ha siʻi ʻakau, ʻoku ne mole hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Ka ko ia kotoa pē kuo fanauʻi ʻe he Laumālie, moʻui ia ʻo taʻengata. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi, ka ko e fiefia taʻengata. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa e ngaahi ʻaloʻofa ʻa Sihova. Ko ia neongo e veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo kuo ʻi ai ʻi he langi ha fale langa ʻe he ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ka ko e meʻa taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi atu he feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻo ne hoko ko homau koeli, ke ne huhuʻi kimautolu mei he mamahi ʻo e tautea ʻo ʻemau angahala. Naʻa ne fiemālie ke kalusefai tonuhia ia, ka mau maʻu ha ʻamanaki ʻoku moʻui. Ko ia, ʻo fōngia ʻa mate, ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna na? Mate, ko fē hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate, ko e angahala. Ko e mālohinga ʻo e angahala, ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻi ʻoe ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ni ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau, ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke alanga mo hono sino langilangi ia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te ne mālōlō mei heʻene fakaongosia. ʻĒmeni. Tau hiva fakaʻosi 459. Tau fakataha ʻafē? Te tau toe fakataha ʻi he langi ʻapē? Tau fakataha ʻafē? Tau fakataha ʻafē? Te tau fakataha ʻafē? Te tau toe fakataha. Te tau tutuku ʻafē, ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Te tau tutuku ʻafē, te tau tutuku ʻafē, te tau tutuku ʻafē, ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu he ʻaho ni pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Halafu. Tanu pē Kailoa, tanu pē Kailoa. Te ke ʻai pē ke puli kātoa ki. Ata kau tama ʻai pē ke puli, ē? ʻIo, ko e puli pē fala. ongoMālie maʻu pē ʻa e heiva fiefia. Nau kalanga, nau kalanga, ko e ʻEiki tapu, hono ʻofa, OngoMālie, ʻa e heiva. Nau kalanga ko e ʻEiki tapu, hono huafa, pāmavava kotoa pē, fiefia, fiefia, fakahekeheke. Fai ko eni, fai ko eni, fai ko eni. Fai ko eni ke kailoa. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he laʻā mo e māhina ʻoku na ʻufikaua ʻa e ʻOtu Felenite. Fakatapu atu kia Fielakepa, Havea Tuʻihangana, Fakatouio mo Houʻeiki. Fakatapu atu kia Soakai, Leleimoipō, mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, Toketā Fotu Mōfisi, Palesiteni Siteiki, mo e siʻi kau faifekau, kau pīsope, mo e haʻa fakaʻulunga Tonga. Tapu mo e fahu. Pehē ki he ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he uitou. Kae ʻumaʻā siʻi fānau ʻa e pekia. Tuku mai ha faingamālie kia Kātoaki Pouono ke fakakakato ʻa e fatongia ʻi he efiafi ni. Faifekau, ʻoku ou fakafofonga atu ha fakamālō kāfakafa. Ko e ngāue lahi kuo lava. Talu mei he taimi naʻa ku poupouʻi ai hoku loto fale mo siʻomau ʻofeina, mo lotu mai, mo siʻoku kiʻi fāmili. Moʻoni e malanga ʻa e sēniti. ʻE vale ha punake ke fatu taʻanga, pe ko ha tufunga lea ke ne fakakalama ha lea ʻe feʻunga ke fakahoungaʻi ʻa e ngāue mo e ʻofa kuo mou fakahoko. Pea ko eni kuo maau ʻa e tangata ko Talifolau Kovi Tupou ki hono mālōlōʻanga, mo talia e ʻaho ne talaʻofa te ne toe tuʻu ai ke fakafeʻiloaki ki he ʻOtua. Neongo kotoa eni, kae toe fēfē? ʻOku kei fai tauangaʻa ʻa e ʻOtu Kinakina. Pea kei pupulu ʻi he ʻesi ʻo Mafu mo e maka ko Feleʻunga. Pea tātākele mo e vai ko Haʻahao. Pea lokatuʻu mo e ngaahi matamataʻau ʻo ʻOhangamea. He kuo tafonga ʻa Sihova ʻi he ʻOtu Kinakina. Pea ʻoku kei vanavanaiki mai ʻa e leʻo mei Vatuli ke ʻekea ʻene fānau tama. Fakamolemole atu. Ka ko au eni, Te u kelekeleʻaki e konitinēniti. Fakamālō atu ki he fāmili mo e maheni kuo mou lava mai. Tautefito kiate kimoutolu ne mou siʻi lava mamaʻo mai. Fakamālō atu ki he fahu, e siʻi tōʻonga mo e fakalāngilangi mo e fakangeingai. Pehē ki he ʻulumotuʻa mo kinautolu mei he tafu. Mālō he meʻa kotoa. Pea ko hotau tala pē ia, ka hili pē eni, te tau fai ʻaki ia. Foki atu ʻa Hahake ki Hahake, Hihifo ki Hihifo. Siʻi kāinga mei he tokelau mo e fakatonga. Mālō he meʻa kotoa. Kuo lava e ngāue. ʻA ia ʻi ha toenga, tuku ia ki he soakai mo e fānau ki hono fakakakato. Leva lea, kau tatau atu. Mālō. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry. Oh, we cry, we cry. I remember when the call came in, telling me you were gone. I remember trying to pretend you'd be there when I got home. I stood out in the pouring rain, scared to face the truth. I fell down on my knees, and in the darkness cried to you. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, unbreak? Fly away. By and by, I'll fly away. Okay. I stood out in the pouring rain, scared to face the truth. I fell down on my knees, and in the darkness cried to you. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? I've been telling all my friends not to worry, everything's alright. Lost count of all the time I spent wiping tears from my eyes. I never thought I'd ever be without you.